Үүммүт үтүө сарсыарданан күн сардаҥатын кытта тэҥҥэ уһуктар биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ саҥа күн үүммүтүнэн. Саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күммүтүн саҕалыыбыт уонна бу кэмтэн саҕалаан биһиги бииргэ буолуҥ. Күн устата Саха телевидениетыгар тэҥҥэ атаарыҥ. Устуудьуйаҕа Михаил Сергеев, Айта Константинова уонна биһиги бүгүҥҥү эфирбитин долгуйа, үөрэ көтөн тураммыт биһиги саҕалыыбыт. Бүгүн оттон чэбдик чэппиэр хаҕаланна. Чэбдик чэппиэр, бэсиин, үһүс күнэ. Үһүс күнэ, бэсиин үһүс күнэ уонна бүгүн аан дойдуга билисипиэт күнэ бэлиэтэнэр. Оннук. Билисипиэт биһи бары билэрбитинэн, киһи доруобуйатыгар саамай туһалаах тэрил диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Кини отон бу бензини эрэйбэт, дьэ туох даҕаны гайыыларга иин, туох даҕаны иэстэбилэ суох оннук айанныыгын уонна бу холобура 30 мүнүүтэ мииннэххинэ аха гараж игин ирдээбэт, кыһынын миигин ханна баар туруоруххун сөп, үлэ таһыгар ханна баар туруоруххун сөп уонна бу 30 мүнүүтэ эһиги билиһипиэтинэн билиһипиэтин мииннэххитинэ хас килокалорийдай 300 килокалорий көҕүрүүр эбит киһиттэн. Дьэ ити курдук онон билисипиэттээх дьоннор бэдэргэр да бile нолуок кытары төлөөбөттөр. Онон бары өттүнэн барыстаах транспорт буолар. Онтон дьэ бу күн историяҕа бу күн төрөөбүттэртэн ахтан аһара буолха 1915 сыллаахха оҕолорго анаан хоруйбут бэйиэт, суруналыыс Константин Николаевич Дьячковскай, Константин Туйаарыскай бүгүн күн сирин көрдө. Онтон 1967 сыллаахха Саха Республикатын народнай артыыһа Игорь Васильевич Мясоедов күн сирин көрбүт. Онон ити курдук бэлиэ түгэннэртэн бүгүн биһиги дойдубутугар элбэхтэр. Маныаха мен биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Үлэһин бана олох ким да билбэт этэ. Ол иһин биир тугу эрэ сонунну кэпсээри гынабын. Сөп. Сөп. Уй. Дьэ, тон бүгүҥҥү күнү сиһилээхтик көрүстэххитинэ, саҥа күнү кытта Уонна бииргэ буоллаххытына, олус Ай, табыт үчүгэйдик. төрөөбүт күҥҥүнээн. Ой, наачуйди. Симэччи көҥүллэммэт. Аха. Ол иһин улахан маччы турбут ханаан кэмэрэ ханаан баҕа ханаан кэмэ үлэн кэбис. Ой, ой, ой. Мин наһаа дьоллоохпун уонна бу кычык даҕаны дьоллоох буоламмын таптыыр үлэбэр, таптыыр коллегаларбын кытта, бу таптыыр көрөөччүлэрбин кытта бииргэ күнү атаарарбыттан наһаа дьоллоохпун уонна туох баар баҕа санаам бу көрөөччүлэргэ уонна бэйэбэр баҕарабын. Дьэ, оннук бабылана. Аайтына дэлиэбит, күндү көрөөччүбүт бүгүн коллегам Айта төрөөбүт күнэ, онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүн Айтаны биһиги эҕэрдэлиибит. Улус этэргэ дылыттан Айта хатаабатаҕа оҕо. Махтал. Саха хатаабатах оҕо диэн бириттэн хагалааттан олус айарын олус элбэх идеялаах, оны тоһороҕор ол идеяҕыттан улахан эрийэ көрөҕүн диэн. Махтал, оннук. Ол идеям төбө олоро сылдьабыт, онон биһиги коллегабытыгар, доҕорбутугар доруобуйаны баҕарабыт, оннуттан өрүү бу курдук үөрүүлээх, көтүүлээх, соһуччу, дьоллоох түгэннэр миэхэ үксүү тураллары баҕарабыт. Махтал, махтал барыгытыгар. Онтон инниктэн үөрэн-көтөн тураммыт, биһиги биллэн турар. Төлүү маны быыс быыһыгар дьэ турпутунам сайыахпыт, уонна билигин биһиги... Наһаа чудук толорон кэбистэ. Онон төкөрөөччүбүтүгэр бу маннык эмиэ үөрүүлээх атмосфера тиийбитэ буолуо диэн эрэниэххэ. Онуттан дьэ үүммүт күҥҥэ, бүгүнэн төрөөбүт күҥҥэр халлаан туруга хайдах буолара сиһилии Саха сиринээҕи күнү дьылыкэтэн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 9-14 градус сылаас, күнүһүн 24-25, илин эҥэр 9-18, күнүһүн 22-23, Оҕор улуустарга 5-8, күнүһүн 18-19 градус сылаас, бүлүүһүнүнэн 13-17, күнүһүн 29-30, Өлөн тардыытынан 13-14, күнүһүн 25-26, арҕаа улуустарга 10-13, күнүһүн 28-26, Халыман дигэр улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 7, 18, күнүһүн 14, 22 градус сылаас, Дьааҥыга 12-16, күнүһүн 21-24, хотугулар улуустарга 2, 9, күнүһүн 4, 15 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температурабыт 25-27 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Дьэ, кырдьык даҕаны бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүттэр олус табыгастаах уонна үтүө күҥҥэ төрөөбүттэр диэтэхпинэ сыыспаппын. Тоҕо диэххинэ, дьаһайын саҥа саҥалынан эрэр кэмэ уонна улахан үөн-көйүүр суох. Дьэ, оннук онон эйиэхэттэн төрөппүттэргэр махтал буоллаҕа дии. Бу күҥҥүттэн эйиэхэ күн сирин көрдөрбүттэригэр, онтон түгэнэн туһанан төрөппүттэргэр эмиэ биһиги бу айар бөлөхпүт ааттан махталбытын биллэрэбит. Бу курдук олох этэргэ үлэтигэр эппиэтинэстээх, туруу үлэһит киһини иитэн үүннэрэн таһаарбыттыгар. Махтал, мин эмиэ бэйэм барҕа махталбын тиэрдэбин. Дьэ, онотон билигин өрөспүүбүлүкэбитигэр туох үтүө сонуннар баалларый? Дьэ, саҥаттан саҥа бу сонун быыһыгар сылдьар биһиги коллегаларбыт туох сонуннаахтарын билиэхпит. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Муус устар ый 26 күнүттэн ыам ыйын 30 күнүгэр дылы Саха сирин олохтоохторо 13 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии бырагыраамаҕа кыттан тупсарыллар сирдэри таларга куоластааһын кыттыбыттара. Талыллыбыт бырайыактар куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии диэн федеральнай бырагырааманан эһиилги сылга олоххо киириэхтэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо Комсомольскай болуоссаты саҥардыы бырайыагар көхтөөхтүк куоластаан болуоссат тупсаҕай көрүүлээх, дьон-сэргэ, оҕо-аймах сөбүлээн мустар, сынньанар сирэ буоларыгар үп көрүллүөхтээх, күүстээх үлэ барданна. Бырайыак олоххо киирэригэр волонтердар күүс-көмө буоллулар, уопсайа 22 чат, ол иһигэр оскуола оҕолоро бэйэлэрин баҕа өттүнэн Майа тупсуутугар кылааттарын киллэрдилэр. Бырайыак түмүктэнэн, үлэлээбит волонтердарга нэһилиэк олохтоох дьаһалтата махтал суруктары, өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттарда. Сүрбэ биир волонтер үлэлээн хамсаан ааста. Улахан аҥаарбыт оттон биһиэнэ оскуола оҕолоро буолаллар. Быйыл онус кылааһы бүтэрдилэр. Куоластаһаммыт оттон этэҥҥэ үчүгэй баайтык ааста. 100 бырыһыаммытын оҥордубут. Дьоннор наһаа үчүгэйдик куоластаатылар. Куоласпыт 5350 ча куолас киирдэ. Отто бу түмүгү таһара иликтэр. Ону бу Москва нөҥүө барар түмүк буолар. Онон онтон куоласпыт таҕыста диэммит кэтэһэн олоробут. Республикаҕа эпидемиологическай балаһыанньа соччото суоҕунан сэттэ оройуоҥҥа күнүскү лааҕыр бастакы симиэнэтин үлэтэ дистанционнай ньыманан барыаҕа. Ол эбэтэр Амма, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Хаҥалас, Чурапчы улуустарыгар уонна Дьокуускайга, Жатайга эмиэ. Киин куоракка республикатааҕы ресурснай кииҥҥэ хайыы-үйэ бастакы онлайн маастар-кылаастар бардылар. Маныаха тэрээһини Күн ахсын педагогтар ыытан аччыгый оҕолорго пластилини имитииттэн саҕалаан обургу оҕолорго психологическай курстарга, музыкальнай, спортивнай эрчийиилэргэ тиийэ араас таһымнаах үөрэх ыытыллыаҕа. Ити барыта дистанционнай ньыманан компьютер, смартфон көмөтүнэн буолар. Брелок оҥордубут для ключницы диэн, это человечек. То узеллара простойдар, простой квадратный узел диэн. Аха, отон маннык оҕоҕо көрдөрөн истэхпинэ түргэнник ылынар оҕо диэммин тохтуубун. Сэттэлэриттэн үөһээ саастаах оҕолор ол макроменан дьарыктаныахтарын сөп. Онлайнынан дьарыктанаргатын наһаа ыарахан буолбатах дии саныыбын. Оҕолорго интэриэстээх, ата интэриэһинэй маннык туохтары көрдөрөр буоллаххына оҕо интэриэһинэйдик интэриэстээхтик дьарыктанар диэн тохтубун. Бастаан ыарахаттардаах ата, конечно. Аан бастаан хайырга, онтон кэнники үөрэн истэххинэ иһин арыйа буолар. Онтон Бүлүү улууһугар бэс ыйын сэттис күнүттэн оҕо сайыҥҥы лааҕырдара үлэлээн саҕалыырга бэлэмнэнэллэр. Ол инниттэн быйыл сайын сэттэ күнүскү лааҕыр итиэннэ 17 дистанционно оскуолалар үлэлиэхтэрэ. Онтон Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин иитиллээччилэрэ Ойоос диэн оҕо лааҕырыгар сайылыахтара. Итини тэҥэ учуокка турар оҕолорго анаан улуус уонна куорат үбүлээһиннэринэн үлэ лааҕырдара тэриллиэхтэрэ. Улуустааҕы оперативнай штаб быһаарытынан Хэттэ нэһилиэккэ эпид-ситуация үчүгэй буолан Хэттэ оскуолаҕа дневной очнай лааҕырдар аһыллыахтара. Уопсайа бастыгы сезоҥҥа 175 оҕо бэс ыйын Хэттэ күнүттэн бу лааҕырдарга сынньаныахтара. Үлэһиттэр 100% вакцина ылыахтаахтар. Бүгүҥҥү туругунан очнай лааҕырга биһэн биир киһи үлэлиэхтээх. Олортон дьордон 9 киһи, ол аата 96% вакцина ылан үлэҕэ бэлэм. Ону таһынан Бүлүү улууһугар өссө уһэтте дистанционнай летний школалар үлэлэрин, үлэлэрин саҕалыахтара. Манан таһарын түмүктүүбүн аны чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук Алексей Семеновка сарсыардааҥы саҥа сонуннарын иһин, Павел Никифоровка сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Салгыы күн устата эһиги саамай сибиэһитин сибиэһи сонуннары саха телевидениетигэр көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук уонна биһиги биэрибит WhatsApp нүөмэрдээх 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэн ыытаарыҥ. Биһиги оттон бириэмэ булларбыт эрэ хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт. Итиэннэ биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ ыытыаххытын сөп. Ол курдук бүгүн биһиги уу суолунан таһаҕаһы тиэйии туһунан кэпсэтиэхпит. Маны тэҥэ үбү харчыны ааҕыы, суоттааһын туһунан билиэхпит уонна оттон дьэ Олоҥхо дойдутун бу ыҥырыытынан үһүс аан дойдутааҕы бэстибээл туһунан бу эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит уонна дьэ күн устата биһиги биир идэлээхтэрбит, биһиги корреспонденнарбыт олус үчүгэй бу туһалаах эһиэхэ аналлаах сюжеттары бэлэмнээбиттэр, ону хайаан даҕаны эһи туһаҕатыгар көрүөххүт диэн эрэнэбит. Туһуна көрөөччүбүт атабыт бүгүн аан дойдуга билисипиэт күн онон массыынаттан аккаастанан баҕарыттан атаҕынан тэбэн икки көлүөһэлээх көлөнөн үлэҕэ хамнаска турунуохха сөп оттон биһиги коллегабыт велосипед миинэрин хаамай хөбүлүүр коллегабыт Дьулус Иванов бүгүн дьэ бу велосипед туһунан холбонуулаах буолуоҕа Оннук. Дьэтон бу кыдьык даҕаны саҥа күнү кытта тэҥҥэ уһуктар, тэҥҥэ бииргэ буолар биһи көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны биһиги биэриибититтэн туох эрэ туһалааҕы сомсоллор уонна өрүү бииргэ буолаллар. Уонна саамай кэтэһэр рубрикалара гороскоп буолар. Дьэ бүгүн дьэ сулустарбыт тугу кэпсииллэри, тугу сүбэлииллэри ону салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр бэйэмсэх санааҕыттан дьону хомотуоххун сөп сулустар төһө да бэйэҕэр толору эрэммитин иһин бэйэҥ эрэ баҕаҕын туруорса сатаама диэн сүбэлииллэр. Уопсай тылы-өһү буллаххына улахан ыарахаттары көрсүөҥ суоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор соһуччу уларыйыы буоларыгар бэлэм буол. Күнүҥ эрдэттэн былааннаабытыҥ курдук ааһымыан сөп. Саҥа тосхойбут кыаҕы туһаннаххына, күнүҥ үгүс ситиһиилээх ааһыа. Игирэлэр, хаһааҥҥытааҕар да дуоһуйа сынньаныаҥ бу күн. Ханна да ыксаама, кими да эккирэтимэ. Саҥа күнү күүс-уох ылынан толору эрчимнээхтик көрүс. Рак бэлиэлээхтэр саҥа билсэр дьоҥҥун кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, төһөннөн элбэх киһини кытта билсэҕин-көрсөҕүн да соччоннон бэйэҕэр туһалаах буолуо диэн сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн үчүгэйдик көрүн, кыраны да сыыһа-халты саҥараҥҥын дьону өһүргэтиэххин сөп. Өскөтүн өһүргэтэр түгэҥҥэр уоскутар суолу тута тобуларгар сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэрин курдук үтүө сүбэһит киһи бу күн суох. Балыс доҕотторгун кытта кэпсэтэриҥ, сүбэлиириҥ, амалыырыҥ үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр салайар дьоҕуруҥ арылларыгар тоҕоостоох күн, өйгүн-санааҕын ууран, дьоһун хардыылары оҥорорго бэлэм буол. Скорпион бэлиэлээхтэр инники олоххор олус суолталаах боппуруоһу ырытыаҥ, быһаарыныыҥ үгүс суолталаах буоларын өйдөө, бу күн сэрэхтээх буоларгын умнума. Охчут бэлиэлээхтэр үгүс киһи критикалииригэр бэлэм буол, төһө эмэ санааҥ түстэр критиканы сирдээхтик ылынарыҥ уонна сөбүлэһэр өрүттэргин көннөстөрүҥ мэһэйдиэ суоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн чугас дьонуҥ ураты болҕомтоҕун уураргын, кинилэр тустарыгар кыһалларгын атыннык өйдүөхтэрин сөп. Олох туһунан кэпсииргиттэн сылайыахтара, кинилэргэ ол интэриэһинэйэ суох. Онон сулустар маннык түгэҥҥэ доҕоргор сыһыаннаһарын курдук сыһыаннаһаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр күн бастакы аҥарыгар сыалгын-соруккун ситиһэргэ дьулус, дьону кытары эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Балыктар тыл-тылга киирэ иирсэ сатаама, үп-харчы бөҕөтө киирииһи, онон иэстээх буоллаххына төлүү сатаа. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин эһиги бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт, күҥҥүт өссө ситиһиилээх, үрдүк таһаарыылаах буоллун. Дьэ, онтон биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүрүгэр эҕэрдэлэр кэлэллэр. Ол курдук үтүө сырданан аайтаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үгүс ситиһиилэри истиҥ тыл кэлэр. Олох инникитин ситиһиилэринэн ыыталлар, аайта төрөөбүт күҥүнэн дииллэр, маны кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу диэн тиэрдэллэр. Итими хороон кылгатабын, манна эн бэйэҥ эфир кэмигэр туран үссааҕыан дии. Ситиһиилэри баҕараллар, эйиэхэ бары олус диэн үөрбүттэрин биллэрэллэр, аҕардаҕа бары кыттыһаллар. Итиэннэ маннык эҕэрдэ баар Нам улууһун ытык киһитин, Мастайы Хомустаах нэһилиэгин олохтооҕун Гаврил Гаврильевич Шараповы күн сирин көрбүт үтүөкэн күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ чугас дьонуҥ, күндү мааны киһибит чугас дьонун сылаас тапталларынан, аймах билэ дьонун ытыктабылларынан кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол диэн курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Гаврил Гаврильевичтыын биир күҥҥэ төрөөбүт эппит, бу эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Оннотон эмиэ манна олус элбэх иһитиннэрии киирэр, Дьэ бэйэҕит сонуннаргытын, бу улууска туох тэрээһиннэр буолбуттарын, хас дэриэбинэ аайы билигин дьэ олох көстөр көтөрөр буолуохтаах дии үлэ-хамнас дьэ сарсыардаттан олох тохтобула суох үлэ-хамнас бөҕө буолуохтаах. Ол быыһыгар саҥа күнү эһиги тон быыс эрэ буоларгыт билигин кытта бииргэ буолаары. Онтон билигин тэттик сонуннарга тохтоон аһахай. Саха сирин салалтатын өйөбүлүнэн бэс уонна от ыйдарыгар Дьокуускай, Тикси, Дьокуускай хайысханан эбии авиарейстэр олохтоннулар. Булуҥ улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Афанасий Андросов иһитиннэрбитинэн, ааспыт нэдиэлэҕэ оройуон олохтоохторо улуус дьаһалтатыгар Тикси, Дьокуускай хайысханан бэс ыйыгар уонна от ыйын бастакы аҥарыгар авиабилет суоҕун туһунан иһитиннэрии оҥорбуттара. Маныаха Тиксигэ ыам ыйын үбүлүбүс күнүгэр балаҕан ыйыгар буолуохтаах быыбарга консультация оҥоро кэлбит бырабыыталыстыба аппараатын оробуочай бөлөҕө боппуруоһу быһаарда. Онон Дьокуускай, Тикси, Дьокуускай хайысханан эбии рейстэр олохтоннулар. Дьэ, салгыы өссө биир сонуммут сонуммутун иһитиннэрэбит. Ол курдук Аммаҕа эдэр туристары экологическай иитии базатыгар Б парката үлэтин саҕалаата. Туруоруу үлэтэ саас саҕаламмыта. Былаһаакка алта мэһиттэн турар уопсайа, уопсай уһуна 80 метрэҕэ тэҥ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу Илин Эҥэргэ аан бастакы быа паарката буолар, куттал суох буолуу бары ирдэбилигэр толору эппиэттиир, саамай үрдүкү туочуката 3 метр кэриҥэ. Оҕолор да, улахан дьон да сөбүлээн сылдьыахтара дии саныыбын диэн улуус баһылыга Николай Архипов санаатын үллэстэ. Олус үчүгэй, дьэ бу Илин Эҥэргэ аан бастакы маннык быа паарката диэн буолар. Дьэ кини бу чөл олоҕу тосхолуур, чэгиэн туругу тосхолуур олус үчүгэй биир комплекс баар буолбутунан Аммаларга итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннук оттон дьэ Волгоград уобалаһыгар Камышинскай кинотеатрга афишалары олох былыргылыы уруһуйдуур идэлээхтэр эбит. Маныаха оттон кинилэргэ бу уруһуйдуур киһилэрэ Тимофей Василий Чеботарев. Кини 62 саастаах, бу сүүрбэттэн тахса сыл былыргылыы дьэ буруккулуу туоҕун стилин уларыппакка олус үчүгэйдик бу афишаларын туох баар киинэ афишаларын бартын илиитинэн бэйэтэ уруһуйдуур эбит. Бу Россияҕа биир соҕотох маннык дружба кинотеатрыгар олус интэриэһинэй Уонна бу дьэ кини бу иччи киинэ афишатын эмиэ бу бэйэтэ уруһуйдаабытын билигин биһи күөх экран көрөбүт уонна бу Чеботарев бэйэтэ турар. Сөп. Ити курдук оттон били кыдьык даҕаны былыргы кулууптарга, киинэлэргэ биһиги төрөппүттэрбит да буолуо дии. Били Индия киинэтэ ин буоларыгар бары итинник оттон худуоһунньуктар баар буолуохтаахтар. Дьэ кыдьык даҕаны бүгүн дискотека игин диэн буолуо дии. Барытын уруһуйдаан, илиинэн суруйан, плакат бөҕөтүн Краска бөҕө бараннаҕа дии. Оннук буоллаа дии. Былыр компьютер иин диэн хуох, туохтаан графический дизайнер да диэн хуох. Ол курдук оттон ити Камышинскайга наһаа үчүгэй манна художник баар эбит диэн биллибит. Баччааҥҥа баар эбит, уонна төтө иччэ киинэ афишатын кини бэйэтэ илиитинэн уруһуйдаабыт. Бэлэмин оттон ыыппыттара буолуо Оны ити бэйэтин Фейсбугар, Фейсбугар режиссер Константин Костас Марсан. Костас Марсан бэйэтэ эмиэ бэлиэтээбит этэ. Онтон дьэ сарсыарда уһуктаммыт биһиги эппитин химмитин чэбдигирдиэхэйин диэн көрөөччүбүтүн барыгыннарабыт уонна тэҥҥэ бииргэ сэрээккэ оҥороҕун. Үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы сэрээккэ үксүн аллараа түөр буолуоҕа. Дьэ, саҕалыаҕай. Илиибитинэн түктүр уурабыт. Бастаан туран тааспыт сүһүөхтэрин эргитэбит. Уҥа түөр бастаан оҥоробут. Түөттэр эргитэбит, онтон биир түөр эмиэ түөттэр эргитэбит. Эмиэ наһаа күүскэ буолбатах. Сэнэлээх оҕустук эргитэбит. Икки, үс, түөр. Аны биир түөр. Биир, икки, үс, түөрт. Так, итэрдибит. Билим булана тобуктун иннигэр көтөҕөбүт, аҥас өттүбүтүн. Уонна кэннин диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны иһин диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир тахпытыгар оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Иһин диэки. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Так. Салхы буллаана выпады иннин диэки оҥоробут. Биир. Илиибитин толбут уруурахпын сөп. Көмөлөһүннэрэ. Наһаа күүскэ түспэппит, эмиэ аргыйдык. Чувствуйдаан биир атахпытыгар. Аны ойоҕосторго тиҥилэхпитин көтөҕө сатаабаппыт. Аргыйдык оҥоробут. Биир түөр. Так, онтон эр сылла тобукпутугар киирэбит. Илиибитин тобукпутугар уурабыт. Кыртык токурутабыт. Наһаа күүскэ буолбатах. Аргыйдык. Мына үһүн диэки китэбит. Биир өттүгэр. Так, и туох выдох. Манан бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэнэр. Хамсаныы диэн олохпут оҥкула буолар. Сарсыарда аайы зарядканы оҥоро сылдьым. Көрсүөххэ дылы. Бүгүн дьэ биһиги эппитин-сииммитин чэбдигирдибит. Бүгүн ураты оҕус буолла дии хамсаныыбыт. Алара түтүгэр элэккини барбыт тута эттэ Петр Васильев оттон дьэ билигин биһиэхэ оттон амтан дьэ рукабыт тахсыах. Ол курдук бу билигин биһиги астаан көрдөрөр бүлүүдэбит. Амюс буш диэн Амюс буш диэн уонна бу французтуу тылбаастатахха айаҕар алдьытар диэн. Тыый! Ол аата развлечение Бу аспыт оҕуссуулаах, укроптаах уонна сүөгэттэн үрүмэлээх. Үтүө сарсыарданан мин эһиэхэ бүгүн амюс быш диэн закуска оҥорон көрдөрүөм. Онно биһиэхэ наада оҕурсу, сливки, үүт уонна киэргэтиэбдиэр киюль. Оҕурсуну ылабыт, онно кыракый кубик гына кырбаталыыбыт. Онно кырбаммыт оҥорсолорбутун шоттарбытыгар ылан кутабыт. Онно сливкэбитин ылан сбивайдыыбыт. Бытахай кына кырбаан кутабыт. Хойууллаҕына үүт эбэн биэрэр кыратык. Онно хэрэнэммит оҕурсубут үрдүгэр кутабыт. Онно тюльны ылан киэргэтэбит. Бу курдук олус судургу асыырдаҥҥа аһылыкпыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Ити курдук амтаннаах аһы дьэ хассыарыттан бэҕэ боруобалаан көрүн, амюс буш та буолбут оттон киһи оҥостон баран хассыары чэйдиэн сөп буо. Оннук эбилигин чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэстик аһаан, Интэриэһинэй күннэтэ оттон эһиги бу курдук бүлүүдэлэринэн бэйэҕит күҥҥүтүн киэргэтин диэн ыҥыран тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук билигин биһиги дьэ үбү харчыны ааҕыы суоттааһын туһунан билигин биһиги сиһили кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Аргыс кредит тэрилтэҕэ менеджер-консультант Анна Алексеева Анна үтүө Үтүө сарсыарданан дьэ өрүү эһиги биһиэхэ бу үп-харчы туһунан кэпсиигит, сүбэлиигит, амалыыгыт. Бүгүн туох эһиги сүбэлээххитий? Үп былаанын туһунан кэпсиэбит. Ол хайдах оҥоһулларый? Харчыны харчыны сөпкө суоттаан, учуоттаан, наардаан туттарын наһаа наадалаах дии саныыбын. Холобур киһи холобур төһө да элбэх харчылаах буоллун да бэйэтигэр хаалларбакка барытын туттан кэбиһэн сөп уонна киһи иэскэ киирэн хаалыан сөп дии. Онтон киһи хаччытын учуоттуур, наардыыр буоллаҕына кини иэскэ киирбэт, кини көҥүл буолар. Дьэ маныхаттан хайдах өпкөччөҕүнэ Билетергеле финансовый план диэн нууччалыйтахха үп былаанын оҥостуохха. Сөп. Экономистар этинилэринэн дьоннор хамнастара 30 бырыһына ханна барарын билбэттэр эбит сөп. Ити нууччалыы эттэххэ финансовая безграмотность диэн буолар. Оннук ээ. 30 бырыһыаным ханна. Бу кэллэ да хамнаһым били арай өйдөөбүтүм Аргыс кредит кооператив ол туһугар элбэх үлэни ыытар. Биһиги сүрүн үлэбит таһынан финансовай консультация оҥоробут уонна хаччыга сыһыаннаах, туһалаах кэпсэтиилэри ыытабыт сөп. Финансовая грамотность бастакы уочарат финансовый плантан тутулуктаах. Финансовый план диэн ол ата судургутук эттэххэ доходтары, расходтары ааҕан биһиги харчыны наардаан туттуохтаахпыт. Сөп. Холобурдаан көрдөрүөххэ оччотугар. Сөп, аха. Үс хардыттан турар. Бастакытынан биһиги доходтары ааҕыахтаахпыт. Дохуот. Букуллубат гына ыйдааҕы доходтары ааҕыахха сөп. Онно киирэр холобур хамнас да, пенсия, араас пособиелар да, аха, премиялар. Сөп. Ону бар... Эбии баҕар туох эрэ бизнестээҕин буолуо, дохуот Да, да, да. Уурунуу иин ааҕыллара буолуо дии. Да, ону барытын ааҕабыт. Онтон иккиһинэн ороскуот буолар. Ороскуоппутун ааҕабыт аны. Бу ипотекалаах була ипотека, бу коммунальный ороскуот. Ипотека киирэр, аха. Дьиэ-уот төлөбүрэ да, сынньалаҥ, ат, ас-таҥас ороскуоттара киирэллэр сөп. Ону мен барытын ааҕабыт. Онно үһүс... Хамнаһын бүттэ быһалаа уонна. Уонна үһүс хардыынан уурунуу буолар сөп. Үһүскэ тиийбэт үп быһалаа. Сөп. Аха, бу уурунуу дохуоппутуттан расхоппутун көҕүрүтэбит уонна хаалбыт харчыны хайаан да ууран иһиэхтээхпит. Оччоҕо биһиги уурунуу баар буолар уонна көҥүл баар буолар буолаа дии. Ары бу мантан көҕүрэппитим ары хаалбат. Хаалбатааҕы Ону биһи дохуоппутун улаатыннарарга үлэлиэхтээхпит. Аха. Оны ороскуоппутун наардаан Ороскуоппутун аха кыччатан биэрэбит. Сөп. Аха, маннык үчүгэй баай формула бар. Холобур, дохуот ороскуоттан кыра буоллаҕына, холобур, так, иэскэ киирэн хаалабыт. Сөп. Онтон дохуот ороскуоттан улахан буоллаҕына, улата биһиги көҥүл олохтонобут. Да? Баҕа санааларбыт толоробут. Бу иккис формула. Биһи көрөөччүбүтүгэр тиийэн баҕарабыт. Үчүбэтик. Холобур, холобур дьиэ кэргэн холобур 100 тыһыынча ыйга доходтаах буоллаҕына, кини ороскуота 80 тыһыынчаттан элбэҕэ суох буолуохтаах. Сөп? Уонна холобур 20 тыһыынчатын кини ый аайы уурунуон сөп. Оччоҕуна сылга хас буоларый? 200 дьордон да тыһыынча буолар. Сылга 200 дьордон тыһыынча. Ай, бырастыгының аха сылга. Уонна биһиэхэ эмиэ уурунуу программалар бааллар. Холобур, ставкабыт үрдээн 10 бырыһын буолла билигин. Якутские бриллианты диэн холобур самый популярный программалаахпыт. Ол онно холобур бу дьиэ кэргэн 20 тыһыынчатын ый аайы ууруннаҕына, кини биир сылынан да 249 751 хаччыналар. Ол аата 9 тыһыынчанан элбээн биэрдэ да? Да. Ээ, наһаа үчүгэй. Да. Хаччыта холобур киниэхэ үлэлии ыытар буолар булаа Сөп. Ото бу аата 20 тыһыынчаны эһиэхэ кэлэн ый аайы уган иһэр. Дьиэ кэргэн холобура. Онтон арай бу 200 төрдөөҥҥө тиэттим, уонна онтон арай укпакка харытта. Ол хаччы бээтэ бээтэрэ биллэ турар дуо? Ата хим биир аха ыйаахсын бырыһын түһэр уонна капитализация диэн бар буолар. Ону программалары сиһили эһиги холобур биһиги нөмөрбүтүгэр эрийэн билсиэххитин сөп. 32 52 00 эбэтэр аргыскредит.ру диэн сайтка. Онно раздел бар сбережениялар диэн. Онно Бу төлөпүөнүн уонна сайт аадырыһын билигин эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Итиэннэ Инстаграм ситимигэр эмиэттэн Аргыс кредит диэни буллахха манна эһиэхэ бу Аргыс кредит тэрилтэ специалистэрэ тута эппиэттииллэр. Оннук ээ. Дьэ иһин биир хаһан баҕар киһи отон уурунулаах буолуохтаах мин санаабар сөп. Төһө даҕаны биир да хоккуобайтан саҕалаан киһи уурунаһартаҕына, кини никигэ эрэллээх буолар буоллаа дии. Да. Аны тохобрен бу ороскуокка, ороскуот чаһыгар ханнык салааҕа кыччатыахха наада диэн сүбэлиигин холбу бэйэҥ? Ол чобу коммунальнай хадах Иккиэннэрин дохуотпутун улаатыннарарга үлэлиэхтээхпит. Уонна ороскуоппутун төһө кыалларынан Тугун кыччатабыт туохха барыыбытын Уурунар хаччы бар хааларын курдук гына. Аска гаятар ордук Да. таҥаска Да, дуу. да, ону киһи бэйэтэ быһаарар буолаа дии, дьиэ кэргэн. Ону чөне хэ кэлэхтэн эһэми төттөһөпкө куоттаан бере була. Да, Онтон финансовый холобура план оҥоробут уонна көмөлөһөбүт. Онтон холобура биһиги хаста сезоннаахпыт игин. Күммүт дьылбыт уларыйар. Онно холобура эбии таҥас игин. Ардыгар олох ханнык эрэ ыйга барбат буолан хаалар хаччыбыт. Оту били хаалан хаалар булаа дии. Онтон ханнык эрэ бу күн дьыл уларыйар кэмигэр эбии таҥас ылаҕын, оҕолоргор таҥас ылаҕын. Ону холобура иһин биир маннык тэҥнээн биэриэххэ сөп буолуо дии. Отобо онно көмөлөһөр буоллаа дии, финансовый план. Сепетон эһиги бэйэҕит бу аргыс кредитка тиийдэхпинэ, холобура, интириэһиргээбит көрөөччүлэр тиийэннэр консультациялаһыахтарын баҕарыахтара дии. Үчүгэйдик былааннаан, бу финансовая грамотность диэҥҥэ оннукка сүбэлиигит ту? Да, конечно, сүбэлиибит. Аргыс кредит кооператив бу Саха сирин хас биирдии киһитэ да баҕа санааларын, сыалларын ситиһигэр туһугар биһи үлэлиибит. Биһи пайщиктарбыт күн аайы отзыв ыыта саталлар. Наһаа үөрэбит, ситиһиилэрэ наһаа элбэх. Дьиэ ылаллар, да, дьиэ тутталлар, там массыына, күлэйдээн кэлэллэр. Отонтон барытын эһиги биир били көмөлөспүт, сүбэлээбит дьоннор буолар быһыытынан биир дьиэ кэргэн кудуми үөрэр буолуохтаах. Да. Дьонно ситиилэртэн. Аны бүгүн сибиһэ кэлэн дьытаабыкка биһи махтанабыт. Онуттан бу курдук күндү көрөөччү эбидэ эһибэҕит уурунуу чааһыгар бу үһүс түһүмэх олох хайдах да гынан олох ытыран да туран тиийиэххэ наада. Оннук э. Олохпутуттан күн-түүн өссө ыараан иһэр, онон интигэр эллээх, асыныгар эбиллээх буолукка буолукка диэн. Уонна сонум кыратык сонуммун этиэхпин баарабын. Ыһыахха аналлаах сотору розыгрыш буолуохтаах отун хэттис күнүгэр. Ол онно биһиги сберегательлэрбит уонна заемщиктарбыт кыттыахтарын сөп. Сүрүн билиһэ 100 тыһыынча буолар. Уонна атын эмиэ сыаналаах бириистэр бааллар. Уонна бу күннэргэ да бэс ыйын үһүс уонна төрдүс күнүгэр эмиэ беспроигрышный розыгрыш буолтара. Сүрүн бириис Apple Diamond. Ол беспроигрышный тугунахтаахпын онно? Ол онно эһиги холобур 10 тыһыынчаттан саҕалаан, хаччы ууруннаххытына уонна бүтэр займ ыллаххытына кыттыахытын сөп. Сиһилии информацияны биһи нөмүрдер эриэн билсиэххитин сөп 32 512 00 32 512 00. Онон күндү көрөөччү видео курдук 100 тыһыынчаны күннэргэ сүйэн ылыахха сөбүт. Онуттан ол үһүйдэхпит бу үһүс частыбыт олох үөрэ көтө халла түһэр буллаа. Оннук булаажа. Хан иһэн диэн кутуча. Аны яха мактал болдун күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта салгыы бииргэ буоларын билигин кылгас тохтобулга биһиги тохтобул кэннэ хаянда көрсүөхпүт. Эсите күнүтүө сарсыарданан саҥа күн үүммүтүнэн билигин биһиги биирибит салгыы устун баран иһэбит. Ол курдук тылы информационный улуспаа берет. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхолунан 215 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу көтүрүллүөҕэ. Эргэ дьиэлэртэн 12 тыһыынча киһи көһөрүллүөҕэ. Маны тэҥэ элбэх квартиралаах 60 дьиэни судаарыстыба бэйэ суотугар атыылаһыаҕа. Манна кыһалҕалаахтык олорор дьон көһөн киириэхтээхтэр. Билигин дьон олороругар аварийнай 16 тутуу баар. Итини барытын бырабыыталыстыба болҕомтоҕо ылан, тутуу үлэтин тэтимирдэргэ, биригээдэлэри элбэтэргэ дьаһайан турар. Ол иитинэн биир дьиэни бионтан итэҕэһэ суох киһи дьэндэтэн таһаарыахтаах. Бу июльгэ дылы 920 соглашениены дьону кытта баттаһыахтаахпыт уу хаччынан төлөөһүҥҥэ. Ол онно 42 тыһыынчаттан тахха иэннээх хаарбах дьиэни быһаарыахтаахпыт, көһөрүөхтээхпит. Оннуттан атырдьах ыйын бастакы күнүттэн сыл бүтүөҕэр дылы бу 22 сыллааҕынан этабынан кэлиэхтээх дьоннору уже опережающие хаччыны уу хаччыны биэрэн хаҕалыыбыт. Ол оннуттан сыл бүтүөр дылы эмиэ 900 тахха соглашениены баттаһыахтаахпыт. Уопсай кэриҥэ 43 тыһыынча квадратный метр хаарбах дьиэҕэ. Бу кэмнэргэ нэһилиэктэргэ сайыҥҥы күһүҥҥү ыйдарга бар дьон иһэр туттар уутун хаһаанар, туһуттан буор быһыттары сабаллар. Таатта улууһун киинигэр быһыттарга үлэлиир урбаанньытынан Юрий Юрьевич Чербоев буолар. Кини аҕатын ылсыбыт үлэтин салҕаан, эбии бэйэтэ тиэхиньикэ атыылаһан, быһыттары арыйар, сабар тэрээһиннэри ыытар үгүс үөрүйэхтэммит. Бу көстөр быһыт Таатта үрэх саамай дохсун сүүрүктээх кэрчигинэн оҥоһуллар, 60 метр уһуннаах, быһыты аһар сабар тэрээһин сылга иккитэ үстэ ыытылларынан бу хамсааһыҥҥа нэһилиэк бүддьүөтүттэн үгүөрү үп барар. Онон салалта манна ууну көрөн, истэн, аһардар үйэлээх быһыты туруорсар. Ууну хайар сүлүстээх регулятордаах тамақ быһыты тура сууппут ыраатта. Ол гынан араас протоколларга киирэн, поручениеларга киирэн билем күн бүгүнэ қапсаныы суох диэн тиэххэ наада. Инньэ би нэһилиэк бюджеттен хылайы көрөмү манна тэтиҥҥэ бут быһыт тохтааммыт араастаан сабабыт туббагаммыт. Уна та күһүн кыһыҥҥытыгар хаанаммыт ууну быһыттан сылай быһыттыбыт. Кырга ките үстэ болар, уол бар дьылыгар үстэ түттэ аһабы сабабыт. Наһаа элбэ уулаа дьыгга ити кулуга бараанар, нен аһабыт. Онда хабабыт кэнник махадар сырай аннык эрэдэх болду. Сайыҥҥы сынньалаҥ күннэри эргиччи туһалаахтык. Үөрэнээччилэр итинник санааны тутуһан, самаан сайын үлэлээн хамнас аахсаллар. Бу сайын дьарыктаах буолуу сулууспатын нөҥүө 4 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэлиэхтээх этэ даҕаны, эпидемиологическай балаһыанньанан Дьокуускайга уонна Мэҥэ Хаҥаласка ол хамсааһын аны тохтоото. Ол төрдүнэн 3 тыһыынчаттан тахса оҕо араас салааҕа дьарыктаах буолуоҕа, онуоха үлэ биэрээччи тиийинэн олоруу алын кээмэйин саҕа хамнаһы төлүүр, ону тэҥэ 4 тыһыынчаттан тахса солкуобайы дьарыктаах буолуу кииннэрэ биэрэллэр. Бу сайын оҕо сынньалаҥын тэрийиигэ диэн барыта 20 мөлүйүөн көрүллэн турар. Оҕо аан бастатан туран 16 сааттан үлэлиэхтээх, 15 сааһыттан төрөппүт көҥүллүү, опекуна көҥүллүүр буоллаҕына. Ол иһин манна обязательно согласие родителя до опекуна да баар буолуох. Төрөппүтүн или опекунун киэнэ буолар. Паспорт надо, СНИЛС, онно ото кэлэр манна центр занятости билин тугунан предварительная запись телефоннаһан, онно битте тиийэр, тиийэр личный приемга. Манан таарын түмүктүүбүн бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ, доруобай сылдьыҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Информационнай сулууспаҕа биһиги коллегаларбытыгар сарсыардааҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун. nvk-online.ru эһиги сайтка киирэҥҥит үлэҕитигэр ханна да буолларгыт массыынаҕытыгар биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ, сонуннары эһиги көтүтүмэҥ диэн ыҥырабыт. Оннук өскөтүн өттүн билинчи аатыттан тахсан барардаах буоллаххытына, эһиги биһиги ханаалбытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаалан көрөххүтүнэ. Ол курдук Android-ка даҕаны, Apple-га даҕаны бу iOS-ка эһиги бу ким этэй Play Market уонна App Store-тан эһиги бу НВК Саха диэн суруйдаххытына сыһыарына хачайдаалнаҕыт. Бу сыһыарыга биһиги компания бэлэмнээн таһаарар үс ханаала бар. Ол курдук НВК Саха, Якутия Хүрбэт Үөт уонна Мааман ханаала манна быһа бииргэ эһиги көрүөххүтүн сөп. Онтон бүгүн 11 чаастан дьон кутун-сүрүн туппут тиэргэн биэриини эһиги көтүппэккэ көрүҥ. Бүгүн Евгения Ариянова тиэргэн биэриигэ ландшафтный дизайн туһунан көрдөрүөҕэ. Ханнык баҕарар үүнээйини араастаан дьүөрэлээн олордуохха сөп, ону тэҥэ отонноох талах мастары олордууга сүбэлэри эһиги өйдөөн истээриҥ, өйдөөн көрөөрүҥ диэн 11 чааска ыҥыраллар уонна нүөмэрдэрэ 8 94 279 31 35 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын хайаан даҕаны тиэрдээриҥ. Онтон дьэ билигин биһиги аан дойдутааҕы билисипиэт күнэ диибит, онон биэрибит саҕаны тэппиппит, биһиги билисипиэт миинэрин саамай сөбүлүүр корреспондеммыт Дьулус Иванов биһиги сибээскэ тахсар. Дьулус, үтүө сарсыарданан Дьулус. Үтүө сарсыарданан, дьэ сайыҥҥылыы бу куйаас сарсыарда дьэ ханна тураҕыный? Үтүө сарсыарданан Дьулус. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, чахчы даҕаны сайыҥҥылыы чаҕылхай да чаҕылхай күн үүммүтүн эҕэрдэлиибин барыгытын. Үтүө сарданан Айта уонна Михаил түгэнэн туһанан биир дэлээхпин Айтаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Бу курдук чаҕылхай күннээх мэлдьи үөрэн-көтөн биһигини кытта бииргэ бол диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн эмиэ барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын күндү көрөөччүлэр. Тоҕо диэ, тоҕо диэтэххэ бүгүн аан дойдуга билэһипиэт күнэ, онон бүгүн доҕотторгутун кытта хайаан даҕаны көрсөҥҥүт эһиги билэһипиэттиэх тустааххыт. Маныаха Александр Яковлевы мин манна ыҥырдым. Кинэ хайыы-үйэ 10 сылы быһа билэһипиэти миинэ сылдьар Александр үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Настроение хайдай, саҥа күнү хайдах күсэҕим диэн ыйытык. Маарабын уонна бастаан туран бырааһынньыгынан билэһипиэт күнүн эҕэрдэлиибин эйигин. Махтал, настроение олох үчүгэй. Хаһааҥҥыттан билэһипиэттээн хаҕалыыгын, чэбээн тутулан бастаан кэпсээн, хаҕалаах хантан төрүттээххиний уонна мин билэрбинэн бу түмсүүлээххит, ол түмсүүгүтүнэн эһиги Саха сиригэр бара улустанан сылдьаҕыт, Крымҥа боотурдаата баран кэлбиккит ол туһунан. Оттон мин Тааттаттан төрүттээхпин. Так бары оҕолор курдук кыра эрдэхпиттэн велосипед миинэн мин онно-манна айаннаан деревня суолларынан хатааһылаан диэбит курдук онтук бар хаалан хаалбыт. Оннук ощущение. Онтон блин үөрэхпин бүтэрэн үлүһүт диэн буолан баран велосипед атлаһан уже там куоракка айаннаан дачабар сылдьар этим. Онтон буоллаҕына оннук айанна сылдьан. Уолаттары көрөрүтүм, кыргыттары көрөрүтүм, улахан рюкзактаах, уонча, сүүрбэччэ буолан ханнары араак бараллар, үөрбүттэр-көппүттэр, ону ымсыыраммын эмиэ кинилэри батыһан диэбит курдук кинилэргэ кинилэргэ алтыһан эмиэ велотуризм диэнэн дьарыктанар буолбутум. Мин уже бэһис сылым. Бэһис сылын диye. Онтон билээпиэтин мин көрдөхпө боростуой билээпиэт буолбатах, холбура бу куоракка хүдэр горна игин диэн курдук буолбатах. Хадара хыналаах быһылаах бастаан туран уонна бу анал велотурга игин анаммыт билээпиэттэ баҕас кэпсээрэ. Сыаната төһөнүй? Хаһан ылбыккыный? Уонна хайдаҕай бу билээпиэт? Это был велосипед үһүс сылым. Сурли диэн американскай фирма. Именно маннык туризмҥа аналлаах велосипедтэр тимир велосипедтэр оҥорор. Онно онно элбэх багажник, элбэх мал иилинэн баран ыраах айаҥҥа айанныахха сөп. Дьоннор даже кругосветное путешествие диэнинэн маннык курдук велосипедтэрин сылдьаллар. То сыаната барыта холбоон 60 тыһыынча буолара буолуо. Кыра-кыралаан диэби курдук хаччы мунньунан. Оны тех олора фонариктаах, километрын бу көрдөрөр жоҕус кыракый бу туох бар. Онно бу кэннигэр манна тугуктаҕаный бу? Потом манна обязательно насос, запасной камера, инструменнар, диэби курдук. Манна кулеметр да? Анньа аллаана ами инструменнары, насоһу диэби курдук барытын хайан. Аны туран бу холбура уонтан такка хылы быһа билэһипиэккэ билэһипиэти мине сылдьаҕын уонна холбура бу кааскалааххын, ачыкылааххын, уонна анал таҥастааххын өссө булаана бачыҥкан эмиэ бу билэһипиэккэ хөп били педалигар анаан лаах били тохтаах тимирдээх ди. Тоҕо бу кааскалаах дьаҕаный? Оттон баллаана велосипед баллаана суолунан айыннахтаах, массыынаны тэҥҥэ. Ол иһин баллаана хайаан да защиталаах буолуохтааххын. Голова одна диэбит курдук. Онно быраас киһи бытын эмиэ хайаан даҕаны харыстаныахха наада буоллаҕа. Оччоҕуна эн суолунан сылдьаҕын димэлдьи? Пешеходномун велодорожканан эбэтэр суолунан тротуар была для пешеходов. Аны туран ити Сахабыт сирин улуустарынан кэриэҕэтти. Итини баһалса кэпсээ. Хаһан бараҕатый, хас күҥҥэ? Хаһыа буолан? Биһи где-то март ыйтан хаҕалыыбыт. Ледовый клещ диэн бар, өрүс нөҥүө муус суолунан барабыт, хатаһынан туораан баран бэстээҕинэн кэлэбит, онно открытиебыт велосезон открытиета оннук хааланар. Онтон буоллаҕына Кэнкэмэҕэ баран кэлэбит, уже хонордубут. Мантан 107 километр. Онтон буоллаҕына Кангаласский мыс барабыт, муус устарын көрө, онно эмиэ хонобут. Онтон буоллаҕына Большой круг диэҥнээхпит. Ыһыах саҕана ити уһун ханньалаҥ күннэргэ буоллаҕына мантан куораттан буола Кангаласка тиийэбит. Кангаластан паромунан туораан баран огороттаах Томтор диэн дэриэбинэнэн тыа быыһын айаннаан баран Бэстээх Төхтөрүнэн Бэстээххэ кэлэбит. Онтон буоллаҕына аспытын үөрбүтүн уонна баран булуус көрө барабыт. Онтон буоллаҕына Мохсоҕоллоҕуна туораан баран Покровскайынан кэлэбит. Где-то 300 тахса километр буолар. Үс күннээх. Уһун айан эбит. Дьэ хаһыы буолан сылдьаатый? Ата уонча сүүрбэччэ киһи аспытын үөлбүтүн барытын дьэ дьон палаткабытын, спальникпытын барытын укта сылдьабыт. Ол барыта эн бэйэн маны билэр дьонун табаарыстарын да эбэтэр холобура хантан эрэ маннык түмсүү курдук ханна эрэ туора баар дуу? Оттон бастаан ИКТ сайтка форум диэн баар этэ, велофорум. Онно поход буолар диэн ыйыр этибит. Объявление. Эттэхпитин дьоннор билэннэр кэлэннэр. Онтон билигин буоллаҕына уже Инстаграм, Ватсап көмөтүнэн. Оччоҕуна була ким баҕалаах бэһиэни кытта холобура хас эмэ күҥҥэ бассыан сөп. Любой баҕалаах киһи бассар. Онтон маннык түгэн баар буолааччы холобура чэ мин барыстым диэн бассабын ол кэти хатыра ээ ох наһаа ыраах эбит инньэ манан төптөрү кэлбит хаалбыт. Аха оннук түгэннэр бааллар ким эрэ атаҕы ыдьар ким эрэ велосипедин тугура тыына тахсар индиэбит курдук или срочные дела эмискэччи ким эрэ эрийэн ыҥырдаҕына любой момент дьиэлэхтэрин сөп. Аха. Сөп. Онтон былаан ити Крымҥа сылдьыбыккын баһаалыста кэпсээ эрэ. Бу соторутааҥыта баран кэлбитин дии. Аха, бу май саҕаланыыта майский бырааһынньыктарга икки неделя Крымҥа баран кэллибит. Хаһыа буолан? Бэһиэ буолан. Аха. Аны улахан, улахан куораттар барытын көрдүбүт. Ити Симферополь, Ялта, Феодосия, туохтарын барытын Билэбиэтинэн дьон. Ага, билсибиэтинэн дьон Ласточкино гнездо, эти туохтарын Ливадийский дворец индианнарын барытын достопримечательностарын көрөммүт. Сынньанан кэллибит. Бу билэбиэтин дьэ бардын андратын прокаттаатын бу. Ого, дьэ бараҕан мантайгын специальный сумкалаах, онно хаалаан баран көлүөһүтүн бартын устан баран уруулун устан баран самолекка туттаран кэбиһэн. Миинээр элбэх ири кэрийбит билээппит Аны туран былааны ти холбра Крымҥа хырыттан дьиэннэ былаана хадер маны тохтотоллор дуу, хайыылар дуу маны бэрэбиэркэ нөтө хайдаҕый? Эбэтэр ыллын ола бара тураан. Ото Крым урут уруккуттан туристическай ол иһин маннык велосипедтаах дьоннор элбэхтэр, мотоциклаах дьоннор элбэхтэр, ол иһин дьон уже бартын билэр. Улахан кыһаллыбаттар, онно наоборот көмөлөһөллөр диэн курдук. Ата Дьокуускайга биллэ элбээтэ дьэ олус диэн элбэх киһи билээбиэтин билигин үлэлэригэр бараллар. Итиннэн туох диэн этэн бэйэн үлэҕэр айанныгын да холобура баһастар датын тиритэн хорутун үлэҕэр тиийэр төһө үчүгэй Антон хасар дэдэ туран хайадаххына айаннан кэлэн баран түргэнник дурсуннаххына хадьыахха сөп. Так мин бэйэм сайын неме дачабыттан хадьааччыбын үлэбэр. Онтон былааны билигин былааны биһиги көрөөччүлэрбит олус сахалар билэһэпиэттиэхтэрин баҕарбыттара буолуо бу кэнниттэн бу кэпсии кэнниттэн билэһэпиэт ыларбар мин тугун көрүөхтээхпиний хайдах ылыахтаахпыный холобура чэпчэкини ылан бараммын сөбүлээбэппин эбэтэр ыарахан ылан бараммын олох били тэбэ сылдьыахтаахпын да эбэтэр элбэх маҕаһыыны кэрийиэхтээхпин иннээн туох ньыманы сүбэлиэн этэй Оттон бастаан олороргор буоллаҕына наһаа ыараханы ылбакка бастаан хатааһылы түһэн баран эйиэхэ түбэһэр дуу түбэспэт дуу көрүөххүн наада. Хатааһара чэпчэкини ыллаххына ыллаана түргэн маатык алдьанан хаалыы, кэбирэх буолуо, үчүгдүк айанныы соҕо оччоҕуна хайыа астынан сыла. Онтон былаана доруобуйаҕа туох туһалааҕый бу билэһиппиэт. Мин тэбэ сылдьабын холобура наһаа элбэхтэ тэбэр дьоҥҥо холобура атахтарын быччыҥнара күүскэ хайдар диэн буолар. Дьон но былаана эмиэ били бэйэҕин кытта холобура күүскэ баай быччыҥнаах, онтон мантыйга холобура дьарыктаабат булахын эмиэ хайдар моһуок курдук буолуон сөп. Хайдаҕай доруобуйаҕа? Ото дьиҥинэн сүүрүү, харбааһын уонна велосипед диэн киһи доруобуйатыгар хаамай туһалаах. Киһи сүрэҕэр, киһи тыҥатыгар, онно киһи быччыҥнара эмиэ биир барыта сайдаллар диэххэ сөп. Сөп, ол үчүгэй Александр эйиэхэ ситиһиини баҕарабын бүгүн кэлэн сүрдээх үчүгэй кэпсээбиккэр. Бу манан күн доҕоттор биһиги быһа хобонуутун түмүктүүбүт өссө төгүл барыгытын билэһиппиэт күнүнэн бу этэргэ дылы спорт биир көрүҥэ диэтэхпинэ ыспаппыт дии эһиги эмиэ үрдээх үчүгдүк үөрэн-көтөн тураҥҥыт доҕотторгутун кытта бүгүн хаатар биир чаас билэһиппиэттиэххитин сөп студия Олус үчүгэй, дьулус махтал, сарсыардааҥҥы дьабык дьык-чаҕылхай күҥҥэ биһиэхэ олус интэриэһинэй холбонууну бэлэхтээбиккэр. Дьэ бүгүн күндү көрөөччүлэрбит курдук билэһиппиэтинэн алтыһан эһиги бэйэҕит интэриэскитин буотун мин билэһиппиэккэ анаан диэн ыҥырабыт. Оннук аһааттан бүгүттэн те дьулус тэппити куду биир чааһы билиспиэттебе көрөхтүнэ боттан биллэр турар бу доруобуйаҕа быдан туһалаах буолуоҕа. Онтон билигин дьэ үүнээни олорду саамай үгэни ол курдук дьон үксүн бу бэйэтин иинэҕэ сиппэтэх расаатын оннугар идэтийбит дьонтон атыылаһарын ордороллор. Ону ян Оннук бөҕө буладьанаан бу идэлээх дьонтон ылар ордук буолар. Холобура, бу олунньуттан саҕалаан элбэх үүнээйини олордон дуоһуйууну ылар, ону эбии дохуот оҥостор Сидоровтар дьиэ кэргэннэригэр биһиги Сунтаардааҕы биир идэлээхтэрбит ыалдьыттаатылар. Олоххо дьикти элбэх. Бу алтон сылларга Сунтаарга үлэлээбит биллиилээх агроном Семен Сергеев аатынан уонтан тахса дьиэлээх Муҥур уулуссаҕа киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук сэттэ улахан оҕуруотчуттар олороллор. Ахсыс нүөмэрдээх дьиэни сунтаардар эндэппэккэ билэллэр. Людмила, Александр Сидоровтар бу курдук сарсыардаттан күҥҥэ хаста даҕаны теплицаларыгар тахсаллар. Александр Николаевич урут доруобай эрдэҕинэ теплицаҕа соччо сыстыбат бэйэтэ билигин тутаах үлэһит. Кини бытархай сиэмэни сатабыллаахтык ыһар, үнүгэстэри бэрийэр уонна солбуллубат эксперт. Ол диэки аҕалааппыт оҕолоро бүттэ, дьоннор кайныла тураллар. Киһитэ да тутулуктаах. Үүнэйи, үүнэрэ, үүнэрэ, эркийэр дуолалда дигэр. Быйыл Сидоровтар тыһыынча рассаданы таһаардылар. Сороҕо дьиэҕэ, үгүс өттө теплицаҕа хараллан турар. Арааһа да элбэх. Оҕуруот аһын эгэлгэтэ, сибэккилэр, отонноох уонна эмтээх үүнээйилэр. Модьу-таҕа умнастаах чэгиэн үүнээйи элбэх үлэттэн, түбүктэн, сатабылтан тахсар. Ол да иһин түмүгэ да үчүгэй. Биһи үүнээйинэн дьарыктаммыппыт уонтан тахса сыл буолла. Бу үүнээйи бу маннык үүнэригэр мин бу кэргэним Александр улахан оруоллаах. Манна бу холобура бу теплицаҕа араас суорда баар. Бу холобура помидордар уонтан тахса суорт баар быһыылаах. Оҕурсу эмиэ биэс хас суорда баар. Һөбүөкүлэ эмиэ хас да суорда. Итинник арааттан олордубут. Хаппыыста дьоннор кэлэннэр ото били ылаллар, эбии дохуот оҥостобут бэйэбитигэр. Кистээбэт кэттэх хотон төһө дохуот ыларбыт буолуой? Тыһын чайын курдук рассада баара буолла дьаһаныбын бэйэбит һин бир ааҕынабыт буолла дии. Ону примерно чэ хэттион аҕуһан тыһынча киирэр. Бартатланнаҕына. Ага, конечно, атылыыр эмиэ үлэ. Аха, ону рекламатын кыайыахха наада, биллэрии биэриэххэ наада. Ол өттүгэр били бэйэм хүүрэбин көтөбүн диэбит курдук. А, бу Александр били олордон дьэ кини бу кини үлэтэ барта диэбит курдук. Сунтаар олохтоохторо бу күннэргэ кинилэргэ элбэхтик сылдьаллар. Ол кистэлэҥинэн Сидоровтар үүнээйи агротехникатын олус үчүгэйдик табаллара, үчүгэйдик бэрийэллэрэ буолар, диэн тилийэ тиэргэннээх ыаллара эмиэ оҕуруотчут бэрдэ Николай Алексеев этэрэ оруннаах. Быйыл халлаан өр баҕайы туох төрүү күннэр турдулар үүнээйилэр бириэмэтигэр туохтан бытааран хааллылар. Бу Александр Николаевич Сидоровтарга постоянно оттон атастаабыт, ыксабыт, бэссэбит. Кинилэри туттан дыгылы эми биир уопуттаах чуппуон тураллар. Аһара элбэх олордоллор. Мин буона аҕыйаҕы сибирскэй спелка ини олордубут норуотнайдары. Кинилэр буона бэһээт олох туга хаҥан олордон киллэрэллэр. Тобуллаҕас толкуйдаах үлэһит киһи хайа да кэмҥэ ханнык да турукка өлөн-охтон, тостон биэрбэтин хаһаайын Александр Сидоров холобуругар көрүөххэ сөп. Кини улуус маҥнайгы предпринимателлэртэн биирдэстэрэ. Тоҕуонус сылларга Усть-Кукка, Владивостокка тиийэ элбэх массыынаны перегоннаабыта, саппаас чаастарынан эргиммитэ. Ол кэмнэрин олус күндүтүк саныыр. Инсульт ыарыы охсуоҕуттан Александр кэргэнинин күүскэ үүнээйинэн дьарыктаналлар. Ону таһынан таах олорбот, атын дьарыга элбэх, аныгы силбээс ситимин батсаабы баһылаан ордор бириэмэтигэр хас да бөлөҕү түмэр, уопутун үллэстэр. Инсульлаан баран инвалид второй группа буолбута. Ону, конечно, били бастаан ханаата түһэн, иин олордоҕо дьонтон. Ону бэйэтэ таах олорбот, отой били дьиэ иһигэр хаамар, хэрээккэлиир, Атын били олоххо тардыһыыта Унтаара оҕуруотчуттарыгар кини админ хэп, онно били хүбэ бөҕөтүн биэрэр, чүөчэлэр аһара хөбүлүүллэр, били наада буолла ыйыталлар, наада буолла кэлэн атлаһаллар диэбит курдук. Александр курдук олоххо тардыһыылаах үлэһит дьону киһи үөрэ, сөҕө, махтайа көрөр. Саҥа күҥҥэ Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Өссө түгүрүтүү хассатына күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассардааны саҥа күн биэрини көрөҕүт эһигини кытары Айта Константинова Михаил Сергеев бииргэ буолабыт уонуттан билигин биһиги уус суолунан таһаҕаһы тиийдии туһунан кэпсиэх. Бу туһунан биһиэхэ Галина Афанасьевна Матвеева кэпсиэҕэ Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар Старственнай комитет таһаҕаһы тиэйиигэ уонна мобилизационнай бөлөҕү тэрийиигэ департаменын салайааччыта үтүө сарсыарданан дьэ биһиги оттон номнуо өрүспүт мууһа устан билигин дьэ пароммут хырыыта даҕаны хырытта ону кытта оттон биллэн турар уунан тиэйии таһаҕаһы тиэйии дьэ үлэ саҕаланнаҕа буоллаҕа дии саҕаланна навигациябыт саҕаланан быйыл буоллаҕына навигацияҕа Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын дьаһалынан мөлүйүөн 75 тыһыынча тонна бигэргэтиллэн турар. Ол таһынан 25 тыһыынча тонна диэн бу хотугу улуустарга Яна Халыма, Индигирка өрүстэргэ тиэллэр бу депонация диэн ааттыбыт. Былырыын кэлэн баран бу быйыл ичи үөһэ ыһытар өрүс үөһэ өтүтүгэр ыһытар нэһилиэктэргэ таһаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэтэххэ буоллаҕына биһиэхэ быйыл бүгүн 19 бырыһыан тиэллиннэ. Ол эбэтэр 208 тыһыынча уонна төрдөн тыһыынча миэстэтигэр тиийэн турар. Бу сүрүнүн эттэххэ биһи буллаҕына Лена өрүскэ бара турар. Аан бастаан хим бир навигация Ускуттан Иркутскай областан туох биһиги Саха Республикатын хайысхатынан Битим Ленск хаҕаланаллар. Онтон туох Амма өрүс ол болҕомто туруоруллар. Онно чохтаһаллар Жабарика хайаттан. Быйыл боллаҕына былааннаммыт 30 тыһыынчаттан 14 аҥаар тыһыынча тиийдэ. Билигин замещение буола турар толкуйданан навигация онно олох кылгас. Тобу биричиинэтэ диэн былаана быйыл Джибарика хайабыт объема накоплениета кыратыттан. Джибарика хайа быйыл накоплениета туох оҕус, ол иһин бу билигин заказчиктар араас варианнары толкуйдаан замещение Харбалаах, Сангаар диэн. Уонна билигин бу күҥҥэ биһиэхэ правительство улахан болҕомтото Бүлүү. Бүлүү өрүс эмиэ быстро милеющий диэн ааттанар. Кини буоллаҕына билигин буоллаҕа бу күннэргэ бүгүҥҥүттэн сыҥаттан Бүлүүскэй водохранилищеттан судоходные попуски диэн ааттыыбыт. Ыытыллыахтаах быйыл пока билигин бастакытынан барара 1100 кубический метр секундуттан хаҕаланар. Онтон онто уже ардах осадка хайдах түһэриттэн көрүллэн иһэр. Сөп. Отон Арктика эҥэр бу оройуоннарыгар тиэрдии дьаһааҥҥыттан саҕаланарый? Арктика киэннэригэр арктическая навигация диэн ааттыыр бу программаннан, бу Росморречфлот программатынан хүрбэһис от ыйын хүрбэтиттэн хаҕаланар. Хүрбэтиттэн аһыллар, онтон буоллаҕа хойутуу аха. Биһиэхэ была өрүстэрбитигэр разномерность диэн ааттабыт биһин учалы эттэхпитинэ. Бу билигин была Яна Индигирка Колымаҕа была судоходная обстановка эттэххэ Янаҕа билигин Баатаҕайтан Уус-Куйга аллаһыллан турар. Индигирка пока аһылла илик. Халымаҕа буоллаҕына Зырянкаттан туохха Средний Колымаҕа аллы. Уопсайынан навигацияны биһиэхэ туохтар путеецтар диэн аһыллар. Администрация Ленского бассейна. Кинилэр судоходная обстановканы оҥороллор. Бу Волга транспорт суолугар дорожниктар диэн ааттыыбыт, онтон уу суолугар бу путеецтар диэн ааттыыбыт. Дьэ сүрүннээн туох таһаҕаһа тиэйэллэрий? Холор мин биир бэйэм ону интэриэһиргиибин. Сүрүннээн биһиги бу киһи олоҕун дьаһан хааччыйар таһаҕаска бастакы очеран бастакынтынан туран оттук. Ол эбэтэр чох, нефть, уонна газоконденсат диэн. Иккиһинэн туран нефтепродукта. Бу биһиги хас биирдии киһи уота, сылааһа, Оннотон хааччылара уонна ас-үөл, тутуу матырыйааллара, продукция ПТН диэн ааттыыбыт уонна бу сельхозпродукция. Көрдөрүүлэр хайдахтары хыл аайы эбиллэр дуу, аҕайыыр дуу? Хыл аайы улах улаханнык маннык эбиллии диэн буох иһин биир тэҥинэн арай бу улахан производственнай туохтар хаҕаланнахтарына ол буоллаҕына для производственных нужд диэн ааттыыбыт Газпромнар, Алросалар кинилэр улахан производстволар туар хаҕалана иннэ биллэр. Ото бу жизнеобеспечениеҕа диэн биир тэҥ оҕус. Онтон быйылгы навигация туох уратылааҕый холобура быһааспыт сылларга? Быйылгы навигацията то барыы хойутаан хаҕаланна. Былырыын илраахыл ичи хүрбэ тохсус, хүрбэ ахсыс муусустарга аһаҕаланар баллаа быйыл баллаҕана бастакы судноларбыт ыамыйын 12-титтэн таҕыстылар. Ити уже хайааһын дии. Аха, бу баллаҕана сүрүн туга биричиинэтэ диэн отто бу ол муус устарыттан, хайдах устарыттан тутулуктаах бастакытынан. Оны быйылгыбытыгар була бу билигин күҥҥэ бу бүлүүбүтүгэр уу арыйкыра былырыҥҥыны кытта холоотоххо. Ото бүлүүгэ куруук да уу элбэх диэбэппит, гынан баран быйыл уута биллэ аҕыйах. Ол иһин билигин туох баар күүс тэрилтэлэр бары бырабыыталыстыба бары бу Бүлүүгэ болҕомто ууруллар. Бастакы уочарат Бүлүүнү илдьэллэр, бастакы уочарат Бүлүүгэ таһан диэн. Барыта уочаратынан кэм кэрдии кэлэн иһэринэн. Кэлэн иһэр. Ото бастаан тиһин биир аһыллыбыт сирдэрин Бүлүү, Амма, Өлүөнэ хүнүнэн таһаҕаһа тиэрдэн бараннар, ото ол баажаларбыт төннөн кэлбиттэрин кэнтэн дьэти оту хүрбэ Анне билин хастыы да рейс оҥороллор, онтон баллаҕына дьэ арктическай навигацияҕа дьэ хаҕалаһаан буолар. Оттон уопсайынан итинни Бу сөптөөх кээмэйи улуустарга тиэрдиигэ хобур итинник бу флотпут толоро эппиэттиир. Толоро эппиэттиир флот быйыл 680 флот киириэхтээх. Ол таһынан 500 портальный экраннар диэн этэбит. Агрен Афанасьевна, бүгүн биһиэхэ житаабыккар махтанабыт. Оттон чахчы даҕаны бу дьон олоҕун дьаһан хааччыйар билигин оттон хаама эппиэттээх навигация буоллаабыт. Хас биһиттэн хаха хас сайын үүннэ даҕаны оттон кыһын туһунан токуйдаабытынан барабыт. Онон иһинтэн бу навигация этэҥҥэ ааһан оттон тиийиэхтээх кэмэдэ бары тиийэннэр оттон кыһыммытын этэҥҥэ көрсөрбүтүгэр. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү. Ити курдук оттон саҥа күнү кытта бииргэ алтыһа олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ити истиҥ эҕэрдэ, салгыы даҕаны өссө бииргэ буолаарыҥ, уонна кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Өссө төгүл түһэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэрини көрөҕүт. Хас биирдии үүнэр күн эһиэхэ бараргытыгар үтүөнүрэ сомсоргутун умнуман уонаттан кэрэ бэлиэ түгэннэри үксэтэ турарыгар биһи баҕарабыт. Хас уонаттан бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэхэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 9-14 градус сылаас, күнүскү температура 24-25 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Илин эҥэр 9-18, күнүһүн 22-23, оҕуруо 5-8, күнүһүн 18-19, Бүлүү хүннүнэн 13-17, күнүһүн 29-30, Өлөн тардыытынан 13-14, күнүһүн 25-26, Арҕаа улуустарга 10-13, күнүһүн 26-28, Халаман дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 7, 18 градус сылаас, күнүһүн 14, 22 градуска тиийэ ылыйа. Дьааҥыга 12-16, күнүһүн 21-24, хотугулар улуустарга 2-9, күнүһүн 4-15 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 101 градус сылаас, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 27 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Ити курдук олус куйаас күннэр үүннүлэр. Манаттан самаан сайыммыт тиийэн кэллэ. Манахыттан сайын сахам сирэйэн биһиги быйылгы хаайыммытын ааттааммыт. Эһиэхэттэн өссө сайыҥҥы араас таһаарар эмиэ баар буолуохтара курдук эпиппит курдук 11 чаастан тиэргэн биэриэбит тахсыаҕа. Бүгүн Евгения Арианова кытары бииргэ буолаарыҥ. Бэйэҕитин тирэһиргиитилэргитин киниэхэ хайаан даҕаны хоруйан ыытаарыҥ. Ол курдук бүгүн биһиги ландшафтнай дизайн туһунан көрүөхпүт. Ханнык баҕарар үүнээйини араастаан дьүөрэлээн олордуохха сөп. Ону тэҥэ отонноох талах мастар олордууга сүбэлэри истиэхпит. Манна хайа эһиги ыйытылаах буоллаххытына аҕыс 94 279 31 35 төннүмэргэ бэйэҕит ыйытыларгытын ыытаарыҥ. Онтон билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэхэй. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Муус устар ый 26 күнүттэн ыам ыйын 30 күнүгэр дылы Саха сирин олохтоохторо 13 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии бырагыраамаҕа кыттан тупсарыллар сирдэри таларга куоластааһын кыттыбыттара. Талыллыбыт бырайыактар куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии диэн федеральнай бырагырааманан эһиилги сылга олоххо киириэхтэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо Комсомольскай болуоссатын саҥардыы бырайыагар көхтөөхтүк куоластаан, болуоссат тупсаҕай көрүүлээх, дьон-сэргэ, оҕо-аймах сөбүлээн мустар, сынньанар сирэ буоларыгар үп көрүллүөхтээх, күүстээх үлэ барданна. Бырайыак олоххо киирэригэр волонтердар күүс-көмө буоллулар, уопсай 22 чат, ол иһигэр оскуола оҕолоро бэйэлэрин баҕа өттүнэн Майа тупсуутугар кылааттарын киллэрдилэр. Бырайыак түмүктэнэн, үлэлээбит волонтердарга нэһилиэк олохтоох дьаһалтата махтал суруктары, өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттарда. Сүрбэ биир волонтер үлэлээн хамсаан ааста. Улахан аҥаарбыт оттон биһиэнэ оскуола оҕолоро буолаллар. Быйыл онус кылааһы бүтэрдилэр. Куоластаһаммыт оттон этэҥҥэ үчүгэй баайтык ааста. 100 бырыһыаммытын оҥордубут. Дьоннор наһаа үчүгэйдик куоластаатылар. Куоласпыт 5350 ча куолас киирдэ. Отто бу түмүгү таһара иликтэр. Ону бу Москва нөҥүө барар түмүк буолар. Онон онтон куоласпыт таҕыста диэммит кэтэһэн олоробут. Республикаҕа эпидемиологическай балаһыанньа соччото суоҕунан сэттэ оройуоҥҥа күнүскү лааҕыр бастакы симиэнэтин үлэтэ дистанционнай ньыманан барыаҕа. Ол эбэтэр Амма, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Хаҥалас, Чурапчы улуустарыгар уонна Дьокуускайга, Жатайга эмиэ. Киин куоракка республикатааҕы ресурснай кииҥҥэ хайыы-үйэ бастакы онлайн маастар-кылаастар бардылар. Маныаха тэрээһини күн ахсын педагогтар ыытан аччыгый оҕолорго пластилини имитииттэн саҕалаан обургу оҕолорго психологическай курстарга, музыкальнай, спортивнай эрчийиилэргэ тиийэ араас таһымнаах үөрэх ыытыллыаҕа. Ити барыта дистанционнай ньыманан компьютер, смартфон көмөтүнэн буолар. Брелок оҥордубут для ключницы диэн, это человечек. То узеллара простойдар, простой квадратный узел диэн. Ага, отон маннык оҕоҕо көрдөрөн истэхпинэ түргэнник ылынар оҕо диэммин тохтуубун. Сэттэлэриттэн үөһээ саастаах оҕолор ол макроменан дьарыктаныахтарын сөп. Онлайнынан дьарыктанаргатын наһаа ыарахан буолбатах дии саныыбын. Оҕолорго интэриэстээх, ата интэриэһинэй маннык туохтары көрдөрөр буоллаххына оҕо интэриэһинэйдик интэриэстээхтик дьарыктанар диэн туохтубун. Бастаан ыарахаттардаах ата, конечно. Аан бастаан хайырга, онтон кэнники үөрэн истэххинэ иһин арыйа буолар. Онтон Бүлүү улууһугар бэс ыйын сэттис күнүттэн оҕо сайыҥҥы лааҕырдара үлэлээн саҕалыырга бэлэмнэнэллэр. Ол инниттэн быйыл сайын сэттэ күнүскү лааҕыр итиэннэ 17 дистанционно оскуолалар үлэлиэхтэрэ. Онтон Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин иитиллээччилэрэ Ойоос диэн оҕо лааҕырыгар сайылыахтара. Итини тэҥэ учуокка турар оҕолорго анаан улуус уонна куорат үбүлээһиннэринэн үлэ лааҕырдара тэриллиэхтэрэ. Улуустааҕы оперативнай штаб быһаарытынан Хэттэ нэһилиэккэ эпид-ситуация үчүгэй буолан Хэттэ оскуолаҕа дневной очнай лааҕырдар аһыллыахтара. Уопсайа бастакы сезоҥҥа 175 оҕо бэс ыйын Хэттэ күнүттэн бу лааҕырдарга сынньаныахтара. Үлэһиттэр 100% вакцина ылыахтаахтар. Бүгүҥҥү туругунан очнай лааҕырга биһэн биир киһи үлэлиэхтээх. Олортон дьордон 9 киһи, ол аата 96% вакцина ылан үлэҕэ бэлэм. Ону таһынан Бүлүү улууһугар өссө уһэтте дистанционнай летний школалар үлэлэрин, үлэлэрин саҕалыахтара. Манан таһарын түмүктүүбүн аны чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Павел Никифоровка махтал буоллун сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин күн устата эмиэ эһиги көтүппэккэ сибиэһи сонуннары саха телевидениетыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук уонна нвк дефис онлайн ру диэн сайтыгар уонна өттөн инстаграм симигэр нвк саха уонна як сүүрбэт түөрт диэн аккауннары буллахатына манныттан хас биирдии хонуну сойуппакка тиэрдэр информацияны улууспа таһаараларын манна эмиэ сиэри истиэххитин сөп. Биһиэхэ WhatsApp илдьитэ кэлэллэр. Ол дьитэгэ тохтоон ааһыахха манна аайты төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин дииллэр доруобай дьоллоох буол кэрэ саха кыыһа Горнайтан Сергей эҕэрдэтин тиэрдэр. Күндү дьүөгэлэрбитин Альбинаны уонна Натальяны төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит, туппуккут табылыннын, баҕарбыккыт сатаннын, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ диэн эҕэрдэни кытта көрүдөөх Таатта кыргыттара истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Уонна теманна бүгүн саар көстөкүүн таҥаратын күнүнэн эҕэрдэ дииллэр. Ити курдук бүгүн чахчыдан саар көстөкүүн таҥаратын күнэ. Өссө туох дииллэрий анды кэлэр түһэр күнэ дииллэр да. Ону ити курдук биһиэхэ мэнэжиттэрин этэллэр. Бу манна араас илдьиттэр бааллар эбит антытыман аайты бэйэн көрөр дии. Үөһэ Бүлүү олохтооҕун Иванов Константин Терентьевиһи күндүтүк саныыр ытыктыыр аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин сэттион сааскын томточчу туолбут күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үтүөнү, кытаанах доруобуйаны куруук үөрэ-көтө сырыт Дьокуускайтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Сангаартан, Хатастан оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит уонна чугас бар дьоҥҥут уруйдаан туран сыллыыбыт диэбиттэр. Оттон бу саха телевидениетыгар истиҥ илдьит диэн өрөбүл ахсын тахсар биэриилээхпитин бары билэргит буолуо. Манна эһиги бэйэҕит бу бэлиэ түгэннэрдээх чугас дьонноргутун эҕэрдэлиэххитин сөп. Ханнык баҕар улуустан, ханнык баҕар муннуктан эһиги онлайн биэриэххитин сөп дии. Ол курдук нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирэн бараҥыт проекты диэни баттыгыт, манна эһиэхэ истиҥ дьиттэн тахсан кэлиэҕэ. Ону баттатаххытына эһиги маны толорор формаҕыт, хаартысканы угар сиргит барыта эһиэхэ баар буолуоҕа. Ону толордугут даҕаны эһиги эҕэрдэҕит истиҥ дьиппиэригэ субуотаҕа хассары тоҕус чаастан, биитэр өрөбүлгэ хассары тоҕус чаастан күөх экраҥҥа тахсыаҕа. Манна биһиэхэ WhatsApp кэлбит. Ол курдук бүгүн мин улахан мааны кыыһым Маасыллай төрөөбүт күнэ оҕом 12 сааһын туолла диилэр уонна сырылаччы ыһыллыыллар. Дьоллоох доруобай буол, үөрүү, ситиһэр гыстаах сырыт, элбэх эрэллээх доҕоттору диэн бу курдук эҕэрдэнэн тиэрдэлэр. Онон биһиги Томашаны 12 ааскын туолбуккунан эҕэрдиибит. Наһаа үчүгэй 12 аас. Наһаа үчүгэй. Ханна баарый мин 12 сааһым диэн. Оту күн-түн Эн мин 10 толлун. Мин 10 ааспын толлум аха. Дьэ курдук оттон сыл ахсын хайдах эрэ эмиэ да хомолтолоох курдук, эмиэ даҕаны үөрүүлээх буоллаҕа дьэ киһи төрөөбүт күнэ бэлиэ түгэнин бэлиэтиир олус үчүгэй уонна умнуллубат күн буолар буллаа дьэ. Оннук аһаныттан хас биирдии үүнэр күҥҥэттэн киһи тугу эрэ эрэйэр, күүтэр, манахаттан дьаһайта бүгүн төрөөбүт күҥҥэр эйигин туох күүтэр эбит? Дьэрэ. Сулустар сүбэлиибит. Хой бэлиэлээхтэр бэйэмсэх санааҕыттан дьону хомотуоххун сөп сулустар төһө да бэйэҕэр толору эрэммитин иһин, бэйэҥ эрэ баҕаҕын туруорса сатаама диэн сүбэлииллэр. Уопсай тылы-өһү буллаххына, улахан ыарахаттары көрсүөҥ суоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор соһуччу уларыйыы буоларыгар бэлэм буол. Күнүҥ эрдэттэн былааннаабытыҥ курдук ааһымыан сөп, саҥа тосхойбут кыаҕы туһаннаххына, күнүҥ үгүс ситиһиилээх ааһыа. Игирэлэр хаһааҥҥытааҕар да дуоһуйа сынньаныаҥ бу күн. Ханна да ыксаама, кими да эккирэтимэ. Саҥа күнү күүс-уох ылынан толору эрчимнээхтик көрүс. Рак бэлиэлээхтэр саҥа билсэр дьоҥҥун кытта уопсай тылы түргэнник булуоҥ, төһөннөн элбэх киһини кытта билсэҕин-көрсөҕүн да соччоннон бэйэҕэр туһалаах буолуо диэн сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн үчүгэйдик көрүн, кыраны да сыыһа-халты саҥараҥҥын дьону өһүргэтиэххин сөп. Өскөтүн өһүргэтэр түгэҥҥэр уоскутар суолу тута тобуларгар сүбэлииллэр. Кыыс бэлиэлээхтэрин курдук үтүө сүбэһит киһи бу күн суох. Балыс доҕотторгун кытта кэпсэтэриҥ, сүбэлиириҥ, амалыырыҥ үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр салайар дьоҕуруҥ арылларыгар тоҕоостоох күн, өйгүн-санааҕын ууран, дьоһун хардыылары оҥорорго бэлэм буол. Скорпион бэлиэлээхтэр инники олоххор олус суолталаах боппуруоһу ырытыаҥ, быһаарыныыҥ үгүс суолталаах буоларын өйдөө, бу күн сэрэхтээх буоларгын умнума. Охчут бэлиэлээхтэр үгүс киһи критикалииригэр бэлэм буол, төһө эмэ санааҥ түстэр критиканы сирдээхтик ылынарыҥ уонна сөбүлэһэр өрүттэргин көннөстөрүҥ мэһэйдиэ суоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн чугас дьонуҥ ураты болҕомтоҕун уураргын, кинилэр тустарыгар кыһалларгын атыннык өйдүөхтэрин сөп. Олох туһунан кэпсииргиттэн сылайыахтара, кинилэргэ ол интэриэһинэйэ суох. Онон сулустар маннык түгэҥҥэ доҕоргор сыһыаннаһарын курдук сыһыаннаһаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр күн бастакы аҥарыгар сыалгын-соруккун ситиһэргэ дьулус, дьону кытары эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Балыктар тыл-тылга киирэ иирсэ сатаама, үп-харчы бөҕөтө киирииһи, онон иэстээх буоллаххына төлүү сатаа. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин ылынаҥҥыт бүгүн күҥҥүт өссө элбэх ситиһиилээх, элбэх бэлиэ түгэннэрдээх, умнуллубат түгэннэрдээх буолун диэн ыдабит. Биһиэхэ манныттан эҕэрдэлэр кэлэлэр курдук аайта эҕэрдэ бастыҥын ыытабын. Мин эмиэ бүгүн төрөөбүт күнүм диэн уус-алдан биһи көрөөччүм сүрэ уонна кини олус үчүгэйдик хоһоон уруйан ыппыт, онно тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бүгүн миигин эрэ көрсөөрү айыһытым сиргэ түстэҕэ, бүгүн миигин эҕэрдэлээри үрүҥ күн үөһэ күөрэйдэҕэ, бүгүн миигин эрэ үөрдээри күөрэгэй ыллаан дьиэрэтиэ, бүгүн миигинниин үөрээри бу кэрэ дьикти күн үүннэҕэ диэн олус үчүгэйдик бэйэтин инник хоһоон уруйан ыыппыт. Оҕобутун Артуру төрөөбүт күнүн этиистиҥ эҕэрдэ дииллэр, Өлөөнтөн ыытабыт дииллэр, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиини, үтүө тыл маанытын баҕа санаа бастыҥын ыытабыт. Ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах буол диэн эҕэрдэрин тиэрдэллэр. Үөһээ Бүлүү Дуллуку хомустаахтарыгар эҕэрдэ диэбиттэр, Дүллүкү хомустаахтарыгар эҕэрдэ диэбиттэр. Үөһээ Бүлүүттэн бу көрө олороллорун хаартыскаҕа үчүгэй баайдык түһэрэн ыыппыттар биһигини. Уонна бүгүн 23 градус куйаас диэн бу манныттан эдьиттэргэ хөрүйбүттэр. Онон Дүллүккэ хомустаахтарыгар биһиги миэттэн эҕэрдэбитин бүгүн астарда тиэрдэбит. Өттө биһинни бииргэ олор көрөччү барыгытыгар махтанабыт. Онно күн ахсын бу курдук хас сарсыардаҕатын саҥа күн бииргитэри бииргэ көрсөр буолун диэн. Аха, отон бу Сахабыт сирин киин куоратыгар биллэн турар отон муннуктан муннукка тиэрдэн биэрэр биһиги көлөбүт автобус буолар. Дьэ бу автобустары пандемия кэмигэр хайдах ыраастыылларый, сууйалларый, сотоллоруй, хайдах гынан бу үлэтин күүһүрдэллэрий, дьэ бу туһунан биһиги корреспондеммыт, биһиги биирдэлээхпит Дьулус Иванов рейдаҕа сырытта. Административный хамыһыйаны кытары кини рейдаҕа сылдьан дьэ автобустар санитарнай дэбили төһө тутуһаллар бэрэбиэркэлээн. Сахабыт сирин киин куората Дьокуускай. Тапталлаах куораппытыгар 330 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Уопсастыбаннай транспорынан күн ахсын хас эмэ тыһыынчаттан тахса киһи айанныыр. Автобустар эн санааҕар төһө ыраастарый? Наһаа ыраастара уохтарын көрдөхпүнэ. Мин санаабар ыраас аха. Э, бу көрөҕүт ол. Отон устуҥутуй, бу таһаа да кирдээх. Киирэн да истэхэ холобура тутуһар туохтара даҕаны кирдээх буолар. Грязный. Автобустар истэрэ наһаа кирдээх уонна айаннаатаҕына быылы просто көтө сылдьар. Кирдээх баар. Даже не протирают спиртом и так далее. Невозможно ездить. И сиденья вообще ужасно грязные. Кирдээх пайла. Мне кажется, не обрабатываются поверхности. Кибис кирдээхтэр. Наһаа кирдээхтэр. Оттон сылдьар автобуһум двадцатка, үчүгэй ыраас, куопардара эмиэ үчүгэйдэр. Үгүс дьон бэлиэтииринэн ыраас да кирдээх да автобустар бааллар. Маныаха бу суоппартан быһаччы тутулуктаах. Сүрбэһис нүөмэрдээх автобус Дьокуускай киин уулуссатынан сылдьар. Күн устата быһа холоон тыһыынчаттан тахса киһи айанныыр. Биһиги устар бөлөх административнай хамыһыйаны кытта бүтэһик тохтобулга тиийдибит. Саҥа кыһыл өҥнөөх автобуска киирэбит. Санатар буоллахха, бу 2019 сыллаахха кэлбит саҥа автобус буолар. Можете, пожалуйста, показать? Уборку уже производите, да? Да. После каждого рейса? Нет. Нет? Раз в круг. А, раз круг? Да. Все понятно. И средства вот, да? Да, все есть. Все есть, вообще все есть. Все у меня. Открыть это с корочкой у меня. Таблеточки. Тут еще у меня спит. Саҥатынан саҥа киһи хараҕа саатар гына күлүмүрдүөҕүн быыллаах автобуһу сууйбакка айаҥҥа турунаары суоппар ыксыы олорор. Бэлиэтээн эттэххэ бэрэбиэркэ кэлбитин көрөн хас да автобус куоттулар, чахчы суйуллубут икки-үс эрэ автобус хааллылар. Административнай хамыыһыйа хас биирдии муннугун бэрэбиэркэлиир. Көрөрбүт курдук, суйуллубатах. Бу суоппарга акт толоруллар, салгыы протокол. Суоппар буруйун билиммэт, пробкаттан сылтаан сууйарга бириэмэ тиийбэт диир. Прочитать прочитаю, а подписывать не буду. Хорошо. Паспорт есть у вас? У меня все есть. Паспорт можно, пожалуйста? Зачем? Протокол сейчас будете составлять. Вам объясняю то, что не всегда получается это делать. Но сейчас же вы сидите. Ну вот сейчас давайте вы со мной прокатитесь туда и обратно. У меня очень Или мало. утром. Давайте. Не всегда получается. Да. Почему не сделать получается уборку? Из-за пробок. браться? Потому что вот с Мархи ты выезжаешь, ты встал в пробку и все, и ты уже не успеваешь по времени. Баҕалаах киһиэхэ бириэмэ хаһан баҕар баар. Холобур кини биир идэлээҕэ олох атыннык этэн таһаарар. Всегда вот так делаем на каждой конечке, все хватает по салону, поэтому все вот так делаем. Все чисто, все убираем, никакого ковида не будет. Автобустар остановка, конечно, остановка кэллилэр даҕаны влажный уборканы уонна дезинфекцияны оҥоруохтаахтар эбэһээт. Ол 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 Ил Дархан уурааҕар ол эмиэ сурулла сылдьар. Бэҕэ 18 автобус бэрэбиэркэлэммитэ, олортон икки киһи буллубута. Олорго эмиэ аат оҥоһуллубута, эмиэ олорго эмиэ протокол оҥоһуллуоҕа. Бу автобустары Дьокуускай куорат главатын сорудунан оҥоро ааспыт нэдиэлэттэн. Ааспыт нэдиэлэ киһи элбэх этэ, бу нэдиэлэ иһин аҕыйаата диэхэ сөп. Онтон биһиги салгыы 17 нүөмэрдээх автобуска тиийэбит. Манна көрөргүт курдук сууйаллар, сотоллор, кэһии суох диэн административнай хамыыһыйа бэлиэтиир. Куорат оперативнай штаба хас күн автобустары бибикилир. Бүгүн хәтте автобус көрдүбүт, онтон биир автобуска уборка уонна салона дислиствами хомуллубат. Акт олордубут. Ити аагым буллаҕына транспортный отделга ыытыахпыт. Онно уже будет решение көрүллүөҕэ. Ыстырааптанымаары бэрэбиэркэ кэлиэҕэ эрэ диэн буолбакка, киһи ис сүрэҕиттэн үлэлиэхтээх. Ыраас автобуска төһөлөөх киһи үөрэ-көтө айанныа буоллаҕай? Баҕарбат үлэҕэр үлэлээмэ, эн оннугар төһөлөөх элбэх киһи ис сүрэҕиттэн үлэлиэн баҕарара буолуой? Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оттон эһиги эмиэ бэлиэтии көрбүт буоллаххытына административнай хамыһыйаҕа эмиэ оттон бэйэҕит илдьиккитин бу этиэххитин сөп буоллаа дии. Ибрахим биир барыта ыраас буолуохтаах буоллаа дии киһи айанныыр общественнай. Санитарный дэбили бу маннык кэмҥэ хайаан даҕаны барыта туһахтаахтар. Онутан дьон-сэргэ эһигиттэн элбэх киһи тоҕуоруһа сиригэр сылдьар түгэҥҥитигэр бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах сылдьаргытын биллэн турар умнумаҥ. Онуттан хайа баҕарар ыарыыгыттан этэллэр дии, вакцинация көмөлүүр диэн. Онон вакцинацияны ылыы ылбат хас биирдии киһи бэйэтэ быһааран эрэрэ, оттон доруобуйабытын көрүнүөҕүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онтон биэс оҕолоох Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн кыһыннары үлэлиир теплиссэ оҥостубуттар эбит. Физико-техническэй үөрэхтээх дьон буолан теплицаларын толору механизм, өйдөөх теплиссэ диэн диэххэ сөп эбит. Ол курдук теплицалары бэйэтэ кыраадыһын талар итиэннэ салгын сиигин кытары хонтуруоллуур. Аныгы теплицалаах ыалга Карина Семенова ыалдьыттаата. Ты бэйэн астынаҕын олох хөбүлүүр дууһан сытар үлэтин буоллун. Наһаа үчүгэй олох олох тахха туруохпун баҕарабын күнү да баһыдьахпын сөп. Ну бириэмэм аҕыйах оҕус. Это кыра оҕобор няня көрөөччү буоламмын абыранным. Марианна Ксенофонтова биэс оҕо ийэтэ. 2019 сыллаахха үлэтиттэн уурайан бэйэ клубникатын үүннэриинэн дьарыктанан саҕалаабыта. Центр занятости тоххо турбутум уочаракка. Олор миигин бизнес-школаҕа предпринимательство туһугар үөрэтэ ыыппыттара куоракка IT-паркаҕа. Онно үөрэнэ сылдьаммын бу Агростартап диэн проект баарын билэммин бизнес-план хоруйбутум. 2019 сыл бүтүүтэ граны ылбыта. Кэргэнинээн Александрдыын физико-техническэй үөрэхтээхтэр онон оҕуруокка улахан сыһыана суох дьон баҕа санааларын хоту бу эйгэҕэ түһүнэн кэбиспиттэрэ. Саамай сүрүнэ баҕа санаа наада диэн этэллэр. Кыратык сыыһалардаах этибит. Бастакы потокка ылбатахпыт. Ону оннук ой хатаммата инньэн бырахпаккын, ону сыыһаларгын баран көннөрөҕүн, дьону кытта хэлэһэҕин, кэпсэтэҕин, барыта хатанар өччөҕүн. Бу бастакы олордуубут эмиэ өлбүтэ, хомуйбуппут, конечно. Но сыыһабытын уже билбиппит, маннык кынымыхха наада, маннык ылымыхха наада. Наоборот, опыттанан иһэҕин. Үчүгэй баҕайы. Теплица кыһыннары үлэлиир. Көрөргүт курдук барыта механизм, өйдөөх теплица кэриэтэ, онон бэйэтэ кыраадыһын талар, салгын сиигин хонтуруоллуур. Көрдөхпүнэ ол бартан сыалай механизм дии. Ини бартан YouTube. YouTube. Фото ну манна бааллар. Онон үттэн хайаан оҥорбуппут. Тини бэйэбит дьөлөөн хайаан. Почти хайыны быһа. Декабрь гыллы оҥорбуппут почти. Онно биирдэ кэлэрбиппит. Артан то простой примитивный хаос тохторунан оҥорто сатыыбыт ол. Таймерда розеткалар, тохтар деген диэбит курдук. Чөөшө гына өйдүүрүн иин гына оҥоро сатыыбын. Наһаа ыарахан буолбатах гына сатыыбын даҕаны пока. Уоппут бэйэтэ автоматически холбонор, арахсар, бу увлажнениебыт эмиэ бэйэтэ маннык датчиктаах. Наһаа үөһэ таҕыстаҕына арахсар, түһээри гыннаҕына холбоон биэрэр. Аны растворбутун оннук оҥоруохпутун баҕарабыт, ол кэнэ сыаната ыарахан оҕус, ол иһин пока хатаммакка сылдьар. Бу эмиэ кислород бэрдэрээһинэйин барыта, вентиляция оннук эмиэ автоматически арахсар холбонор бириэмэни. Биир ук бастакы сылыгар 200-300 грамм үүнүөҕү биэрэр, кэлэр сылыгар элбиэхтээх диэн күүтэр. Теплицаларын күргүөмүнэн бэрийэллэр, хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа эбээһинэстээх. Мин уу кутааччым Оҕуксуурга уонна дьүдьэннэргэ сыыс үргээччим, апыляйдааччым, куһаҕан сибирдэхти турааччым, оҕурсуу, помидор, клубниканы хомуйааччым. Хайдах билэҕин ыбыспыту нигин клубниканы? Клубника мягкай соҕус буолбатаҕына кыһыл, оттон оҕурсуу улаханынан. Мамарын теплицаны оҕорон саҕалаабытыгар буор иһин таспыппыт, сыыстарын үгүүбүн, ууктабын. Дьон кэлэн бэйэтэ хомуйан ыларын сөбүлүүр эбит, Инстаграм нөҥүө истиһэн кэлэллэр диир. Бастаан саҕалыахтарын иннинэ ырыынагы сиһилии үөрэппит буоланнар, хаалан хаалар клубника суох тута былдьаһыгынан кэриэтэ барар. Өссө өссө теплица тутубут киһи. Объема кыракый эбит дии санаатыбыт. Хайдах эрэ дии санаатым бэ. Хелай ол хас эмэ киһини туунан агростартаабынан булпуламмыт эбии икки киһи баар буолуохтаах түлэһит. Онно хамнастыырга короче объема кыракый соҕус буолуохтаах дии санаатым. Өссө улахан теплица тутубут киһи диэн баҕа санаа баар. Ксенофонтовтар курдук тыа хаһаайыстыбатыгар кылааттарын киллэрэр элбэх оҕолоох холобур буолар бастыҥ дьиэ кэргэн үксүү туралларыгар баҕарыахха. Ити курдук Ксенофонтовтар олус үчүгэй кыһыннары үлэлиир теплиисэлээхтэр эбит. Кинилэр холобурдарынан өссө даҕаны элбэх ыал чааһынай дьиэтигэр маннык теплиисэ баар буолуо диэн эрэнэбит. Оннук оттон чахчы даҕаны саха сатаабата суох, онон бу курдук дьон туттан, оҥостон, инник кыһыннары түүннэри түүннэри диэн кыһыннары айыннары биир теплицалаах кытта буолуохтарына, уонна итинник клубника диэн боһоҕору дойду аһан кытары харгаҕа үүнэрэллэр. Өссө даҕаны араас оҕуруот аһын эмиэ олордуохха сөпчи. Онтон 11 чаастан бу тиэргэн биирин эһиги эмиэ көтүппэккэ көрөөрүҥ, бу бииригэ туһааннаах, оҕуруокка туһааннаах сүбэлэри-амалары истиэххит. Оннук. Онтон Олоҥхо дойдутун ыҥырыытынан диэн үһүс аан дойдутааҕы бэстибээл хайыы үлэтин саҕалаата. Бу туһунан бүгүн хасыта биһиги кэпсиэхпин баарабыт. Маныаха биһиги студиябытыгар Арчы дьиэтин фольклорга исписэлииһэ, алгысчыт Борис Михайлов кэлэн ыдьыты. Борис Николаевич үтүө Үтүө сарсыардана. Оттон бу бэстибээлбит үлэлээ күнтэн хааланна. Саҕаланна. Хайда быһыылаахтык бара турар билигин? Ото биллэрин курдук бу дойду үрдүнэн хамсык ыарыыта туруоҕуттан дьигинэн былырыын буолуохтаах этэ буолла. Ону буола ыарыы өрө туран кэбиһэн былырыын ытыллыбатаҕа. Ол быһыытынан бу быйыл биһиги сыл устата араас формат диэн интернет ситиминэн онлайн игин диэн үлэлээммит Zoom платформа үлэлээммит үөрүйэхтэнэммит быйыл хайын дьэ бу үһүс фестивальбитин ыытыахайын диэн буолла. Бу икки хонуктааҕыта эмиэ Zoom платформаҕа онлайн аан дойду таһымнаах норуоттар икки ардыларынан диэн буолла. аһыллыыбыт буолла. Дьон-сэргэ киирэн кытыннылар, көрдүлэр-иһиттилэр. Ол урут буоллаҕына биһиги Арчыбыт дьиэтин иһинэн уонна бу куораппыт иһинэн дьоннору, олоҥхоһуттары, эпоһы толорооччулары ыҥыраммыт улахан бырааһынньык тэҥинэн тэрийэр эбит буоллахпына билигин дьэ билэргэ курдук бары тэрээһиннэр бүтүтүттик баран эрэллэр. Онлайнга көстүбүт. Ый устата диэн буолуоҕа от ыйын отутугар дылы бу бэс ыйын отутугар дылы бу тэрээһиммит олоҥхолорун эпостарын ыытан бүтүөхтэрэ уонна 10 күн устата сыаналааһын буолуоҕа. Бу дойду үрдүнэн биллэр эпоһы чинчийээччилэр, үөрэтээччилэр Киргизияттан, Калмыкияттан, Башкортостаттан уонна бу бэйэбит учуонайдарбыт кыттыылаах 9 киһиттэн хастааптаах дьүүллүүр сүбэ диэн олор үлэлиэхтэрэ. Онон то биһиги үлэлии үөрүйэхтэммиппит быһыытынан атын да омуктар толорууларын эпостарын истэ үөрүйэхтээхпит. Ата Борис Николаевич, это бу аан дойдутааҕы бэстибээл диэбит. Ата билигин манна ханнык дойдулар дьэ кытта сылдьалларый? Дьэ, биһиги тыл ыҥырыыбытынан урукку да бэстибээллэрбитигэр 2015 сыллаахха бастакы бэстибээлбитигэр даҕаны, онтон 17 сыллаахха иккис бэстибээлбитигэр араас дойдулартан, регионнартан уонна Кытайтан эҥин тиийэ кыттааччылар элбэх кэлэн кыттыбыттара Монголияттан, Киргизияттан, Калмыкияттан, Башкортостартан, Бүрээтийэттэн, Бүрээт бу Читинскай, билин Забайкальскай диэн край, Агинскай округуттан, итирдик Алтайтан, Тываттан, итиэн Хакасияттан дьэ бу кэлэннэр кытталлар. Ээ, баһаам дойдуттан кытталлар эбит. Ити ити тэрээһин буолуон быдан инниттэн диэн 2010 сыллар диэки ити Позов земли Олонхо диэн дигинэн нууччалыы ааттаах буоллаҕа. Норуоттар иккардыларыгар диэн буоларын быһыытынан Оны ити биһиги сахалыы тылбаастаатахпытына Олоҥхо дойдутун ыҥырыытынан диэн курдук буолар. Ону Позовы земли Олоҥхо диэн ити ааты үөскээбитэ өссө 90 сыллар диэки буолуо уонна дьэ бу улахан айаны тэрийэн турабыт. Дигинэн барыта эмискэччи тэрийиэххэ диэн тэрээһин буолбатах буоллаҕа. Биһиги туох төрүөттэнэн, туох бу биричиинэттэн биһиги бу тэрээһини бэйэбит дойдубутугар оҥоробут диэммит Эрдэ бэлэмнэнэммит 11 сыллаахха биир бастакы улахан айаммытын Тыва Республикатыгар Хакасиянан иҥэн баран кэлбиппит. Ол аата бу биһи урдуу омуктар хайдах дьаһанан олороллоруй диэн кинилэр туох толорооччулардаахтарый, хайдах үгэстээхтэрий диэн ону үөрэтэн массыынанан айан бу. Улахан массыынанан айан үс төгүллээн ытыллыбыта түөрдүөн татаха тыһыынча километры биһигэ массыынанан айаннаабыппыт. Николай Горович Баишев диэн билигин биһи ортобутугар уох кини хара өлүөр дылы үс улахан айаммытыгар сылдьыспыта. Уонна быһака олоҥхотун бүтүн араас омуктарга бүтүннүү тиийэн көрдөрөн, ыллаан, туойан, иһитиннэрэн кэрэхсэтэн кэлбит киһибит. Ол үс улахан айаммыт туһунан ити дьоһуннаах кинигэ тахсыбыта. Итиэннэ бу Саха иһитиннэрэр көрдөрөр компания иһинэн икки киинэбит документальнай иккилии чаастаах киинэбит көстүбүтэ элбэхтэ хатыламмыта. Ити бэстибээл кэнниттэн дьэ санаа үөскээбитэ, тутула айан кэнниттэн бу бэстибээли дьэ биһи дойдубутугар Дьокуускайга ыытарга сөп эбит диэн. Ол иһин 2014 сыллаахха манна Григорий Орджоникидзе диэн ЮНЕСКО Россиятааҕы салаатын представителэ кэлэ сырыттаҕына били Сергей Орджоникидзе сиэнэ. Ол кэлэ сырыттаҕына биһиги төгүрүк остуол тэрийэммит, ол төгүрүк остуолга мин этии киллэрбитим. Бу маннык ааттаах бэстибээли тэрийэргэ диэн. Ону өйөөннөр онно бу өйөбүл булан 2015 сыллаахха бүтүн республика правительство ЮНЕСКО өйөбүллээх бастакы улахан тэрээһиммит форум быһыытынан барбыта. Паһы толорооччулар форумнара диэн буолбута. Инньэ гынан араас дойдулартан, түөрт дойдуттан, бүтүн Америкаттан, Великобританияттан тиийэ, Турцияттан тиийэ улахан учуонайдар кыттыылаах улахан форум буолбута уонна ол форум иһинэн бу По зову земли олоҥхо диэн бу бэстибээлбит буолбута. Бу бастакы кинигэбит ол бэстибээлбит туһунан таххыбыта, онтон бу 17 сыллаахха иккис фестивальбыт туһунан бу икки кинигэ тахтыбыта. Итирдик барытын биһи бу сурукка бисиккэ түһэрэн, түһэрэн итиэннэ ол форумҥа кыттыбыт учуонайдар кинилэр лекцияларын, докладтарын түмэннэр субуфугуу иһинэн тотуох. кинигэ эмиэ тахсыбыта. Ото кинигэ таҕыстаҕа биллэн турартан хайа баҕар инник үлэ үйэтитиллэр буоллаҕа. Үйэтитиллэр. Киинэҕэ уһуллан, кинигэ суруллан, элбэх ыстатыйалар тахханнар. Бу бэстибээлбит билигин билиннэ, итиэннэ ЮНЕСКО иһинэн ыытыллар буолан биһиэнэ арый дьоһуннаах курдук. Биһи атын бэстибээллэри кытары Холобура, Курултай диэн ааттыыллар, Алтайдар ыыталлар, ыыппыттара ыраатта, Калмыктар ыыппыттара ыраатта. Биһиэнэ буоллаҕына үһүс төгүллээн ыытыллар. Кинилэр буолла уонунан сыллар тухары ыыта тураллар сыл аайы. Ол быһыытынан билин тэҥнээн көрдөххө биһиэнэ улахан таһымнаах эбит диэн биһи санааҕа кэллибит. Дьэ, Борис Николаевич, оттон дьэ Олус оттон бу олоҥхо туһунан биллэн турар бу ЮНЕСКО шедеврэ буолбут биһиги уус-уран айымньыбытын үйэтитии үлэтэ мэлитигудук тиһигин быспакка ыытыллар. Онон ЮНЕСКО биһиги житабыкар махтанабыт. Онуттан дьэ бу норуоттар иккиэллэринээҕи таһымнаах тэрээһиҥи билигин дьэ кинигэбин бэлэхтиибин. Ээ дьэ. Былырыын 60 сааспар таххыбыт кинигэ минне олоҥхо туһунан эмиэ элбэхтик суруллубута. Дьэ Бу курдуктан Борис Николаевич бу кинигэтин оттон дьэ үөрэтэр булахпыт саха тылыгар үлэлиир буоламмыт оттон дьэ бу манна төһөнү таһырба хахалы кинигин ааҕан да хочот да хатылын иҥэритэ Борис Николаевич кэлэн житабыкар махтал бу бистибэл бэрт таһымнаахтык үлэтин ситиилээхтик түмүктүүрүгэр онуттан бу курдук биһиги олоҥхобут өсү даҕаны аатыра турарга махтал. Илээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа күммүт салҕанан барыаҕа 9 час мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ Саха сирин сүрүн сонунун истиҥ. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхолунан 215 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу көтүрүллүөҕэ. Эргэ дьиэлэртэн 12 тыһыынча киһи көһөрүллүөҕэ. Маны тэҥэ элбэх квартиралаах 60 дьиэни судаарыстыба бэйэ суотугар атыылаһыаҕа. Манна кыһалҕалаахтык олорор дьон көһөн киириэхтээхтэр. Билигин дьон олороругар аварийнай 16 тутуу баар. Итини барытын бырабыыталыстыба болҕомтоҕо ылан, тутуу үлэтин тэтимирдэргэ, биригээдэлэри элбэтэргэ дьаһайан турар. Ол иитинэн биир дьиэни биһонтан итэҕэһэ суох киһи дьэндэтэн таһаарыахтаах. Бу июль дылы 920 соглашениены дьону кытта баттаһыахтаахпыт уу хаччынан төлөөһүҥҥэ. Ол онно 42 тыһыынчаттан тахха иэннээх хаарбах дьиэни быһаарыахтаахпыт, көһөрүөхтээхпит. Оннуттан атырдьах ыйын бастакы күнүттэн сыл бүтүөҕэр дылы бу 22 сыллааҕынан этабынан кэлиэхтээх дьоннору уже опережающие хаччыны уу хаччыны биэрэн хаҕылыыбыт. Ол оннуттан сыл бүтүөр дылы эмиэ 900 тахха соглашениены баттаһыахтаахпыт. Уопсай кэриҥэ 403 квадратный метра харбах дьиэҕэ. Бу кэмнэргэ нэһилиэктэргэ сайыҥҥы күһүҥҥү ыйдарга бар дьон иһэр туттар уутун хаһаанар, туһуттан буор быһыттары сабаллар. Таатта улууһун киинигэр быһыттарга үлэлиир урбаанньытынан Юрий Юрьевич Чербоев буолар. Кини аҕатын ылсыбыт үлэтин салҕаан, эбии бэйэтэ тиэхиньикэ атыылаһан, быһыттары арыйар, сабар тэрээһиннэри ыытар үгүс үөрүйэхтэммит. Бу көстөр быһыт Таатта үрэх саамай дохсун сүүрүктээх кэрчигинэн оҥоһуллар, 60 метр уһуннаах, быһыты аһар-сабар тэрээһин сылга иккитэ-үстэ ыытылларынан бу хамсааһыҥҥа нэһилиэк бүддьүөтүттэн үгүөрү үп барар. Онон салалта манна ууну көрөн-истэн аһардар үйэлээх быһыты туруорсар. Ууну хайар сүлүстээх регулятордаах тамақ быһыты тура суоппут ыраатта. Ол гынан араас протоколларга киирэн, поручениеларга киирэн билем күн бүгүнэ дылы хапсаныы суох диэн этиэххэ наада. Инньэ нэһилиэк бюджеттен хылайы көрөмүн манна тэтиҥҥэ буот быһыт тохтооммут араастаан сабабыт, тобогаммыт. Уонна күһүн кыһыҥҥытыгар хаанаммыт ууну быһыттаан сылай быһыттыбыт. Ылга иккитэ үстэ буолар, уол элбэх дьылыгар үстэ түөртэ аһабыт сабабыт. Наһаа элбэх этэ уулаах дьылга ити кулууга барааннар, ньан аһабыт, онто аһабабыт кэнник махадар сырай оннук эрэйдээх буолла. Сайыҥҥы сынньалаҥ күннэри эргиччи туһалаахтык. Үөрэнээччилэр итинник санааны тутуһан, самаан сайын үлэлээн хамнас аахсаллар. Бу сайын дьарыктаах буолуу сулууспатын нөҥүө 4 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэлиэхтээх этэ даҕаны эпидемиологическай балаһыанньанан Дьокуускайга уонна Мэҥэ Хаҥаласка ол хамсааһын аны тохтоото. Ол төрдүнэн 3 тыһыынчаттан тахса оҕо араас салааҕа дьарыктаах буолуоҕа. Онуоха үлэ биэрээччи тиийинэн олоруу алын кээмэйин саҕа хамнаһы төлүүр, ону тэҥэ 4 тыһыынчаттан тахса солкуобайы дьарыктаах буолуу кииннэрэ биэрэллэр. Бу сайын оҕо сынньалаҥын тэрийиигэ диэн барыта 20 мөлүйүөн көрүллэн турар. Оҕо аан бастатан туран 16 сааттан үлэлиэхтээх, 15 сааһыттан төрөппүт көҥүллүү, опекуна көҥүллүүр буоллаҕына. Ол иһин манна обязательно согласие родителя да опекуна да баар буолар. Төрөппүтүн или опекунун киэнэ буолар. Паспорт надо, СНИЛС, онно ото кэлэр манна центр занятости билин тугунан предварительная запиһына телефоннаһан, онно битте тиийэр, тиийэр личный приемга. Манан таарын түмүктүүбүн бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ, доруобай сылдьыҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Үмүт үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн бүгүн күҥүт өссө үрдүк ситиһиилээх, элбэх бэлиэ түгэннэрдээх, умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтин, уонна туруоруммут сылгытын ситиһиҥ диэн тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннук оттон уонна бу айта бүгүн улахан дьоллоох туругун курдук эһи көрөөччүбүтүнэн наһаа үчүгэйдик үөрэ көтө дьагдэ барабыт хас биирдии үүнэр күн барыгытыгар үтүөнү эрэ аҕаллын онон хас биирдии күнтэн хадары үөрэн көтөн уһугуннаххытына биллэн турар эһи күҥҥүт биллэ табыллыаҕа. Уонна түгэнинэн туһанаммыт биһиги коллегабытын Наталья Владимировна Михалеваны Саяны Саха Республикатын норуодунай суруйааччыта үрдүк ааты өкпүтүнэн ититик истиҥник бүгүн астыда эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт коллегабыт айар үлэтин биһи олох биһирээн, сэргээн көрөбүт, сэһэн сиригэр даҕаны биһи көрөбүт, анна киниттэн бу бу хаас Уйгур диэн Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт документальнай киинэни устаннар режиссера Нина Корнилованы кытары бу Николай Кондаков аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреаттара буолбуттара. Онтон дьэ бу күн бэҕэһээ биһиги өстө биир үөрүүлээх хонун тутаммыт үөрэн-көтөн олоробут, ол иһин Ил Дархан Илии Баттааһыннаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай суруйааччыта диэн үрдүк ааты ылбытыгар өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ норуот дьиҥ таптала, махтала, сүгүрүйүүтэ ураахха тиһиллэн бу дьэ бэлиэ түгэн буолла. Онон дьэ коллегабыт ити курдук итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна инигитин да айар үлэтигэр ситиһиилэри тотортаатым өссө Уйгур диэн саҥа кинигэни көрбүт этэ поэзияҕа холонду быһытын оттон бу кинигэни миһиги айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан булан ааҕахпытын WhatsApp ситиммитигэр Сибиир эҕэрдэ көтөн кэллэ. Сунтаар Тэҥкэниттэн табаарыспытын Российскай Федерация үтүөлээх бырааһын Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын туйгунун Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕун главнай бырааһын Бүрбэ 5 сыл үлэлээбит Иван Владимирович Попову 65 сааскынан истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Өссө да дьоҥҥун, сэргэҕин үөрдэ, үлэлии-хамсыы, бултуу-алтыы, айа-тута уһуннук, дьоллоохтук, доруобайдык сырыйт диэн Игнатьевтар истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Манна хаартыска ыыппыттар даҕаны бу билигин маны чугаһатан көрдөрүөхпүн сөп да бу бэлиэ түгэн бу биирдэр тосхойор, сылга биирдэ, онон бу хаартысканы баһаалыста наһаа үчүгэй чугас дьонноругар көрдөрөн кэбиһиэххэ. Бу көдөрт биһиэхэ хаартыскаларынан кытта үллэстэллэр, онтон биһиги эмиэ билэн турар Сахабыт сирин олохтоохтору кытары эмиэ үөрэ-көтө үллэстэбит. Истиҥ илдьит биэриигэ оттон эһиги бэйэҕит эҕэрдэлэргитин биэрдэххитинэ бу курдук толору хас даҕаны хаартысканы эһиги көрдөрүөххүтүн сөп. Онтон билигин биһиги хассар өттүөн дьэ үгүс хаһаайкалар бүгүн сутугастаан соһуппут киһи дьэлэхтэбитин диэн токурдуһу дьабыахтаахта маныхатын хастан хассарда эһиги Амюс Буш диэн аһастыаххытын сөп. Ол курдук бу аспытыттан Францияттан тылбаастатахха айаҕар алдьатар ас диэн. Олус интэриэһинэй. Интэриэһинэй ааттаах, онуттан кини бу оҕурсуулаах, укуруоптаах уонна сүөгэйтэн үрүмэлээх, онон бэрт дьиктээх билигин астыырга үөрэниэҕиҥ. Үтүө сырданан, мин эһиэхэ бүгүн амюс быш диэн закуска оҥорон көрдөрүм. Онно биһиэхэ наада оҕурсу, сливки, үүт уонна киэргэтиэбдиэр киюль. Оҕурсуну ылабыт, уонна кыракый кубик гына кырбаталыыбыт. Онно кырбаммыт оҕурсуларбытын шоттарбытыгар ылан кутабыт. На сливкебитин ылан сбивайдыыбыт. Бытахай кына кырбаан кутабыт. Буоллаҕына үүт эбэн биэрэбит кыратык. Онно хэрэнэммит оҕурсубут үрдүгэр кутабыт. Онно тюльны ылан киэргэтэбит. Бу курдук олус судургу асыырдаҥҥа аһылыкпыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Үгүс көлүөнэ ыччат кэскил, бэлэм буол диэн хаһыаты ааҕан улааппыта буолуо. Тын аахтыҥ да? Хайа ааҕан буолла Кэскил хаһыакка бэл диэтэр өссө ааҕарын. Сойдум. Ааҕан бот оҕо барыта аахтаады. Кэскил диэн хаһыакка бэл диэтэр Бэргэн диэн оҕо агентствота баар этэ. Ол онно мен олох кэскил хаһыакка статья хуруйа буоламмын оннук Бэргэн агентствотын дастабырыанньалаан этим халаан көхтөрүндээх. Отой инникитин бу суруналыыс эйгэтигэр сыстыан үлэлиэн баҕалаах оҕолор өрүү кэскилгэ хуруйара буолуо дии. Мин биир бэйэм эмиэ хастаҕын ыстатыйа оҕо сылдьан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ыыппытым. Онон оттон оҕону били кыра сааһыттан бу кинигэни, хаһыаты сөбүлүүргэ арыллаабыта буолуо, ааттарын арыйбыта буолуо. Оннугуттан дьэ кэскил диэн бу оҕо хаһыата быйыл төрүттэммитэ 85 сыла бугундугу үбүлүйдээх тэрээһинэ үгүс үбүлүйдээх сылга үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маныаха оттон бу бэлиэ сылгаһынаан Россия мин историям диэн историческай парка дьиэтигэр анал быыстапка турда. Онтон бу быыстапкаҕа биһиги коллегабыт Дая Барашкова сырытта. Элбэх көлүөнэ ыччакка оҕо саастан доҕор буолбут сэргэх сэһэни, сонун кэпсээни сахалыы тылынан истинник тиэрдэр Кэскил оҕо хаһыат быйыл 85 сааһын бэлиэтиир. Бу бэлиэ сылга анаан Россия Министория историческай парка дьиэтигэр быыстапка турда. Быыстапка арыллыытыгар үбүлүөйдээх сылынан бэтэрээн үлэһиттэргэ юнкор пост салайааччыларыгар Ил Түмэн махтал суруктарын, бочуоттаах грамоталары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Биһиги бу быыстапкабытыгар биллэн турар бу үгүс көлүөнэ оҕо сүрэҕин, кутун туттарбыт хаһыатын туһунан матырыйааллары, геройдары, оҕолор суруктарын, манна араас сылларга үлэлээн ааспыт үлэһиттэр тутта сылдьыбыт малларын-халларын туруордубут. Биллэн турар, биһиги национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны кытта эмиэ ыкса бу хайысхаҕа үлэлиибит. Уонна бу турбут быыстапка биир саамай эмиэ кэрэ, бэлиэ, дьон болҕомтотун тардар төрүөтүнэн буолуоҕа. Бэлэм буол биэһин сыллаах үбүлүөйүгэр уһуллубут Истиҥ пионерскай саһарҕаны диэн биэрии аудиофайлын буллубут уонна бу манна тач модельга ити биэрии эмиэ баар. Оҕолору сахалыы ааҕыыга суруйууга уһуйар Кэскил хаһыат үбүлүөйдээх быыстапкатын арыллыытыгар эдэр көмөлөһөөччүлэр эмиэ кыттыыны ыллылар. Быыстапка аһыллыыта хаһыат историятын кэпсиирин таһынан эһиилги сылга Саха Республикатын автономията төрүттэммитэ 100 сылын туолуутугар анаан саха бэчээтэ киэҥ далааһыннаах үлэлэри ыытар былааннаах. Бу быыстапкаҕа, интерактивнай быыстапкаҕа биир улахан сүрүн миэстэни саха бэчээтин устуоруйата ылыан баҕарабыт биһиги. Онон билигин туох баар иһитиннэрэр биллэрэр средстволар конвергентнай. Ол ата суругунан, кумааҕынан эрэ буолбакка, тылынан, истэргэ аналлаах уонна көрөргө аналлаах материаллары оҥорор буолбуттарын туһанан биһиги бу саха бэчээтин устуоруйатын үчүгэйдик биир дьоһун миэстэни ылар гына быыстапканы тэрийиигэ үлэлэһиэхтээхпит. Оттон онно мин түгэнинэн туһанаммын бу Россия мин историям историческай пааркаҕа кэлэн быыстапканы көрүөхтэрэ диэммин ыҥырабын. Саха сирин оҕолорун кутун-сүрүн туппут киэҥ дириҥ историялаах Кэскил оҕо хаһыата инникитин өссө элбэх кэнчээри ыччаты сырдыкка, сайдыыга угуйа туруоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Дьокуускай. 11 чаастан тиэргэн биэриини көтүтүмэҥ, хаһаайкаларга, ото тиэргэннээх дьоҥҥо, оҕуруоттаах дьоҥҥо олус туһааннаах биэрии буолуоҕа. Онтон дьэ билигин сайын саҕаланна, сибиэһи салгыҥҥа дьиэ таһыгар билигин хаһаайкалар лайфхак, оннук маннык декор игин оҥорор буолуохтаахтар дии. Оннук аха дьэ оннук оҥороллоро элбэх. Оттон билэтэн этиэтибит ол курдук бүгүн тиэргэн биэригэ эһиги ландшафтный дизайн туһунан көрүөххүт. Ханнык баҕарар үүнээйини Араастаан дьүөрэлээн олордуохха сөп диэн маннык тустаах специалист этэллэр. Ону тэҥэ отонноох талах мастары олордууга сүбэлэри истиэхпит, онон эһиги бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына 8 94 279 31 35 диэн нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйан ыытаарыҥ. Биһиги коллегабыт Евгения Рьяноваттан эһиги саамай интэриэһиргии ыйытыыларгыттан таҥан, оттон бу бүгүҥҥү ыалдьыттан туоһулаһыаҕа уонна биллэн туран бары тустаах хоруйу ылыахпыт. Чахчы даҕаны бу киһи тиэргэн биириммит былырыын сайын олох дьэ этэргэ дылы олох ытыс үрдүгэр ааспыта. Ону таһынан тон көтүппүт эбит буоллаххытына YouTube ханаалга эмиэ тиэргэн диэн биэриини эргитэн көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин кэлэр устууга Марианна Ефремова бу биһиги корреспондеммыт биир идэлээхпит эмиэ бу бэйэтэ лайфхак Аха, мээнэ олорбут кини дьэ бу кашпону уларытан тэлэрдэн биэрдэ. Салгыы устууну көрүөххэ. Аламай күн сыламынан Сахам сирэ. Бүгүн мин эһиэхэ аҕыйах мүнүүтэ иһигэр быаннан хайдах кашпо оҥоруохха сөбүн көрдөрүөҕүм. Бу курдук модьу таҕа сабы үс миэтэрэ гына кырыйан түөрт гына быһабыт. Онтон ким тимир төкүнүккэ, ким мин курдук дьиэҕэ баар борбулуохаҕа маннык иилэн кэбиһэбит. Ол кэннэ ыйыырга кэтэрдиэххитин сөп. Оттон мин бу курдук остуолларым икки ардыгар кыбытан кэбистим. Уонна маннык наардыы кичигирэтэн баран хараххытынан көрөн бу манан буолуо диэбит сиргитинэн маннык баайан кээһэҕит. Ол курдук хас биирдии түөрт саппытын барытын. Онтон кашпоҕут төһө улаханынан көрөн бу курдук алларааҥҥы өттүгүтүн эмиэ баарыаҥҥы курдук баайаҕыт. Дьэ ол кэннэ саамай түгэҕин маннык баайан кэбиһэбит. Бүттэҕэ ол, биэс да мүнүүтэ буолбатыбыт. Бу курдук кэрэни бэйэҕит илиигитинэн оҥорон, дьиэҕитин тупсара туруҥ. Эһиэхэ манна оҥорон көрдөрдүм мин, Марианна Ефремова. Үммүт саҥа күнүнэн Саха сирин олохтоохторун барытын эҕэрдэлиибин. Чугас дьоммун, маамаҕа привет! Мин тапталлаах төрөппүттэрбин Тамара Ильичнаны, Борис Егоровиһы саҥа күннэн Сунтаар улууһу уонна бары дьоннорун итиитик синэҕэрдэлиибит. Барыгытын саҥа Үмит күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоммор улахан привет уонна саҥа күнүнэн! Кыыспын Таняны саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Учуталбын уонна быйыл мин кругокпар «Я и право» диэн Республиканский ресурсный центр «Юные якутяне» выпускниктарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кинилэр бары талбыт идэлэрин үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэннэр салгыы үөрэнэллэригэр уонна доруобай буолалларыгар баҕарабын. Кыыспын, күтүөппүн, сиэннэрбин саҥа бу саҥа үүммүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Туох этиэхпин баарыны барыгытын үтүө күнүнэн сайын кэлбитинэн уонна то Өлүөхүмэ ыһыаҕар буоларыгар барыгытын ыҥырыам этэ кэлэн дуоһуйан сынньанан доруобай буолун. Саҥа күнүнэн! Саҥа күннэн! Үөрэн-көтөн туран биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ саҥа күнүнэн диэн ити курдук барыларын иһиттибит, дьэ ити курдук бэйэ-бэйэҕэ эмиэ үтүө тыллары анаан сарсыардаҕытын күҥҥүтүн олус үчүгэйдик саҕалааҥ диэн тураммыт тон билигин иһитиннэриилээхпит. Ол курдук дьэ коронавирус утары вакцина саҥа баартыйата саха бэсиэн иккис күнүгэр кэллэ диэн иһитиннэрэллэр. Бу туһунан суһал штаб иһитиннэрэр. Ол курдук 1400 доза Спутник V уонна 2555 доза Эпивак Корона кэлбит. Суһал штаб этэринэн суукка устата 4471 киһи вакцина ылбыт, олортон 1241 киһи Дьокуускайга ылбыттар. Саха сирин салалтатын өйөбүлүнэн бэс бэс ыйа уонна от ыйдарыгар Дьокуускай, Тикси, Дьокуускай хайысханан эбии авиарейстэр олохтоннулар. Булуҥ улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Афанасий Андросов иһитиннэрбитинэн, ааспыт нэдиэлэҕэ оройуон олохтоохторо улуус дьаһалтатыгар Тикси, Дьокуускай хайысханан бэс ыйыгар уонна от ыйын бастакы аҥарыгар авиабилет суоҕун туһунан иһитиннэрии оҥорбуттар. Маннык тиксиигэ, маныаха тиксиигэ ыам ыйын 24 күнүгэр балаҕан ыйыгар буолуохтаах быыбардарга консультация оҥоро кэлбит бырабыытылыстыба аппараатын оробуочай бөлөҕө боппуруоһу быһаарда. Онон Дьокуускай, Тиксии, Дьокуускай хайысханан эбии рейстэр олохтоннулар. Бу курдук оттон биһиги ыраах тайаан сытар улуустарбыт көтөр аалынан туох оҕус кэлиэхтээхтэр буллаҕа дии, туох да харгыһа суох. Оннук кэлиэхтээхтэр. Бу уонна биир түмүккэ иһитиннэрилээх курдук Хаҥаласка ыһыах онлайн ньыманан буолуоҕа. Бу туһунан Хаҥаластааҕы суһал штаба иһитиннэрэр улуус олохтоохторо төһө даҕаны ыһыаҕы күүппүттэрин иһин эпидемиологическай балаһыанньанан сылтаан онлайн көһөрдүбүт диэн бу Хаҥалас улууһун суһал ыстааба бу курдук быһаарына ылыммыттар. Манан биһигиттэн Айтаны кытары хассардааҥы саҥа күммүтүн түмүктүүбүт. Айта сөтөгүлтөрө эбит күҥүнэн. Махтал. Биигин эҕэрдэлээбит дьоҥҥо барытыларыгар махтал буоллун, барытын аахтым, көрдүм, барыларын сыллыыбын, уурубун. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.